Acie liec, acie liec, abï liec, yen ajɔn anau tuŋ dhuɔɔr këdït kuc ai lɛi piɔu mager ai lɛi. Yöŋ ë thiäŋ ya, ë thiäŋ, ë thiäŋ le ŋa wɛɛr yar ku tim luɔk ke ma dul anɛk dhuɔɔr jɔt ë cï. Ya nɔm thiäŋ ma läk ya, abä nɔm riɛl aye ŋïn nɔm jë kator. Acie liec, acie liec, abï liec, yen ajɔn anau tuŋ dhuɔɔr këdït kuc ai lɛi piɔu mager ai lɛi. Yöŋ ë thiäŋ ya, ë thiäŋ, ë thiäŋ le ŋa wɛɛr yar ku tim luɔk ke ma dul anɛk dhuɔɔr jɔt ë cï. Ya nɔm thiäŋ ma läk ya, abä nɔm riɛl aye ŋïn nɔm jë kator. Ya guac ë thïn ë. Aliep ayök, acie cï ŋaar ë, ca cuɔɔc ma buɔɔr kɔn a jɔc ë dök ë kër nuɛɛr pec. Arɔc le nhït guac ayök, naŋ riɛl ku ma jök, ke ŋa wuɔt ë gut ë gut. Na thɔn ku na ŋuɔt. Ë raan guac ë thïn ë, ke raan guac ë thïn akën yök ku tol wundiɛ̈ ayök ke cï tol wuɔr wär. Aŋɔ̈ɔ̈r ë ma wun acï nɔm ɣeer aruɔp ke dhuɔɔr ku lothii. An but ë mac aŋa kueer wun thok ku ca thiëk thïn ku ca lic thïn, ku të wun ë nyɔl aŋö ma ŋaar Dɛŋdït aye dhuɔɔr thiërrou. Acuɛt ayum ë gal ayɔu, awɛ̈t ka kuny ma, ku mïth ka kuny ma. Ɣɛn ë jia wuɔ ma keth luŋ ë dhuɔɔŋ tɔŋ mariar ë. Ŋar ku mara guɔ, ŋa wërë burubut. Ke diɛtkë, aa diɛtkë wudɛ̈ɛ̈r. Aa raan ket keek, ɛn Gabriel Cɔŋ Alem Thiɔ̈ŋ, Thiɔ̈ŋ Mariɛu Riääk. Kɔc looi wɔ ke diɛtkë, aa gɔn nan cuit, ku thɔn Alir Gäi Deŋ. Jɔl a Bol Aŋat Majuc, yen ke wɔ direct. Raan ku diɛɛr, ke DJ Gäräŋ Aguur Lɔc. Wei ya, di jayäŋ, di jayäŋ, di wun di ayäŋ, thok luɛɛl ayäŋ cï gam buɔɔri. Wei ya, di jayäŋ, di jayäŋ, di wun di ayäŋ, thok luɛɛl ayäŋ cï gam buɔɔri. Wɔ jɔ tuɔɔc, jɔ wɔ tuɔɔc awɛɛk kuɔɔk ë gual abaai. Ayor wɔ jɔ tuɔɔc, jɔ wɔ tuɔɔc awɛɛk kuɔɔk ë gual abaai. Wɔ jɔ tuɔɔc, jɔ wɔ tuɔɔc awɛɛk kuɔɔk ë gual abaai. Awaŋdiɛ̈, awaŋdiɛ̈ juɔr athɔ̈c, awaŋdiɛ̈ alɔ ciɛɛr, awaŋdiɛ̈ abï wun Deŋ Panuɛɛt. Juɔr aba cɔɔl, juɔr aba cɔɔl, ku na Macar col bï piny la wën aŋuan adɛ̈ɛ̈r. Dökï jɔ ba cɔɔl, juɔr aba cɔɔl, ku na Macar col bï piny la wën aŋuan adɛ̈ɛ̈r. Woi, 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 ba kɔl ka luɔth akïr awaŋ abakula cë kë bɛ̈r dïn nɔm ë. Yeŋa jɔm na jënë ke ŋuan ë ke wut akɛ̈r yök ke tiɔp nɔm, akut akër wo wo. Woi, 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 ba kɔl ka luɔth akïr awaŋ abakula cë kë bɛ̈r dïn nɔm ë. Yeŋa jɔm na jënë ke ŋuan ë ke wut akɛ̈r yök ke tiɔp nɔm, akut akër wo wo. Wɔ ka cï wut ke wun thöŋ ke döŋ wël bakul da ë. Wun cï jɔr abakï ke raan amär ë tol abï dhiëc thïn. Wun cï jɔr ë tek. Wɔ ka cä wun lɔ ke wa wut aman nɔm adɛ̈ɛ̈r wun ma ë rem ë. Wun cï jɔr abakï ke raan amär ë tol abï dhiëc thïn. Wun cï jɔr ë tek. Wɔ ka cä wut ke wun cïr ba nɔm wël bakul da ë. Wun cï jɔr abakï ke raan amär ë tol abï dhiëc thïn. Wun cï jɔr ë tek. Wun dɔ jɔ piny cï le bakul da ë. Wun dɔ jɔ piny jam le bakul da ë. Rëër wun a jaŋ kuɛɛr. Këdun kueer ma buur thar ma dul abï cuɔl nyuc ruɔk da yic. Yuk ënɔ wär dhii guɔ, ayï we ma cë ma thɔn wun luɔl acie kut a nyɔt dhii bï kɔc a lɔ të luɔki. Thar adï tuɔl dɔŋ ye. Yaŋ acie dhom luɔl ë liep bei. Ë gal dït acï bï nin ë abɔ̈t. Iye wunda la cien ajan du la yïna. Iye wunda la cien ajan du la yaŋ nɔ. Mabilaya ku cɔl abï lam. Mabili dɛɛr ku cɔl abï lam. Maŋgala ke ciëk adiaŋ anɔm. Anyïr ke wun Banjul nhial ka ye nɔm ke tueŋ nu kinɔp. Akur ma jöŋ riau ya lueel yi tuŋ dhok arac Maria biɛ cieŋ karac cï mɔr atur yɔi raan diɛ. Ayaŋ akuëni da ba kɔɔr nhial ke ku kaar ba lekic. Kiŋ Maria nhial wa Maria biɛ thok mɔr. Dama ban bɔr aduɔk nya ber kɔɔr Maŋgala ke ciëk adiaŋ anɔm. Anyïr ke wun Banjul nhial ka ye nɔm ke tueŋ nu kinɔp. Akur ma jöŋ riau ya lueel yi tuŋ dhok arac Maria biɛ cieŋ karac cï mɔr atur yɔi raan diɛ. Ayaŋ akuëni da ba kɔɔr nhial ke ku kaar ba lekic. Kiŋ Maria nhial wa Maria biɛ thok mɔr aŋur ë kuec. Maria la wun jɔŋ ayɔm ke buɔŋ jam diŋ buru. Ma jöŋ thu ya wa jini ke den mɛn ma kur kɔny akula can tak mɔt. Maria la wun jɔŋ ayɔm ke buɔŋ jam diŋ buru. Ma jöŋ thu ya wa jini ke den mɛn ma kur kɔny akula can tak mɔt. Ka ba pal ɣöny dɛɛu ku dam beŋ apuɔth ma kuɛɛr yal wa ɣer piny ca yam ma jöŋ diɛ ca riar piny. Iye kuc ayam ma wundiɛ pɛi diɛn ɣɔk cä rɛɛr ma jöŋ luaal awä ma kɔu jöŋ. Ma kuur kuc ayam ma wundiɛ pɛi diɛn ɣɔk cä rɛɛr ma jöŋ luaal awä ma kɔu jöŋ. Iye kuc ayam ma wundiɛ pɛi diɛn ɣɔk cä rɛɛr ma jöŋ luaal awä ma kɔu jöŋ. Maria la wun jɔŋ ayɔm ke buɔŋ jam diŋ buru. Ma jöŋ thu ya wa jini ke den mɛn ma kuur kɔny akula can tak mɔt. Maria la wun jɔŋ ayɔm ke buɔŋ jam diŋ buru. Ma jöŋ thu ya wa jini ke den mɛn ma kuur kɔny akula can tak mɔt. Ka ba pal ɣöny dɛɛu ku dam beŋ apuɔth ma kuɛɛr yal wa ɣer piny ca yam ma jöŋ diɛ ca riar piny. Iye kuc ayam ma wundiɛ pɛi diɛn ɣɔk cä rɛɛr ma jöŋ luaal awä ma kɔu jöŋ. Ma kuur kuc ayam ma wundiɛ pɛi diɛn ɣɔk cä rɛɛr ma jöŋ luaal awä ma kɔu jöŋ. Iye kuc ayam ma wundiɛ pɛi diɛn ɣɔk cä rɛɛr ma jöŋ luaal awä ma kɔu jöŋ. Lɔɔr Gäräŋ Deŋ aye yup yic abelia, Gäräŋ Akulɔc, mɛnh Tuïth, mɛnh wut Adhiɔ̈ɔ̈k, mɛnh man Deŋ ayï lɔɔr Manyaŋ. Thɔn Nyuaŋda, mac thɔn Juɔ̈r Mac, thɔn Yaŋdït, bäny thɔnde, amac thɔnde. Mac rït. Ku pan Jor Jɔŋ Kuc, ku Makër Jor Adöl, nyan ë Galöŋ, ku yic thiëëk de kɔcke, nyan ë Mɔc Wuɔ, nyan ë Pal Athur. Yuɔl Manyaŋ, Manyaŋ, ku ye yuɔl ke Pal Athur, ku thiëëk wär karou nïïm, baai Makuac ku Nyuak abï nhiam nyan ë Gär. Nyan ë Kon Makuac kɔc jam löŋ, nyan ë Mai Kon Makuëi, ku Makër Deŋ Naai, ku Manyaŋ Agɔk, ku pan Jor Jɔŋ Kuc, ku Makër Jor Adöl. Nyan ë Galöŋ, ku yic thiëëk de kɔcke, nyan ë Mɔc Wuɔ, nyan ë Pal Athur. Thol cuk gam athiɛɛi tuŋ, wa dhok ayï mërëëc, yïn ca thiɛɛi löŋ. Yïn thiɛɛi bänydït ë Makuac, ku dït de pɛ̈i dɛɛr wun. Ku në bɛ̈ny Madhor, wa guëŋ Akɔl, ku wal ë Adöl. Ku në cɔl aŋuɔ̈i wun Aram Mɔny acie lɛɛc, Makër Majak, luɔi diëër yen nyïïn nhom. Thol cuk gam athiɛɛi tuŋ, wa dhok ayï mërëëc, yïn ca thiɛɛi löŋ. Yïn thiɛɛi bänydït ë Makuac, ku dït de pɛ̈i dɛɛr wun. Ku në bɛ̈ny Madhor, wa guëŋ Akɔl, ku wal ë Adöl. Ku në cɔl aŋuɔ̈i wun Aram Mɔny acie lɛɛc, Makër Majak, luɔi diëër yen nyïïn nhom. Yuɔl Manyaŋ, Manyaŋ, ku ye yuɔl ke Pal Athur, ku thöŋ wär karou nïïm, baai Makuac ku Nyuak abï nhiam nyan ë Gär. Nyan ë Kon Makuac kɔc jam löŋ, nyan ë Mai Kon Makuëi, ku Makër Deŋ Naai, ku Manyaŋ Agɔk, ku pan Jor Jɔŋ Kuc, ku Makër Jor Adöl. de raan ëbën. Nɔm ë tak apiɛth, ë nɔm wään ë Jɔn Garaŋ panda bï dhil bei. Baai Bor aba kum miäk, ku pan ë Junubin aba kum ë miäk tï, run ë yic nyan ë Bany Manyɔk, Manyɔk aa nyin jam. Ɣɔn kuany abï thöŋ, abana bï thöŋ, waŋ lei wun ë dhiëth Jɔn ë nyuaŋ nɔm diäk. Makuany ë Ganaŋ Ater, ku Dɛɛr, ku Kony Nari, ku wut Aduma, ku Juɔ̈r Madiŋ wun ë dhiëth Bany Rɔ̈ɔ̈ŋ, agut bäny ke Sultan, agut bäny dïïr ke käk ë Nhialic, rin ke wun ade wek wun cï rɔt. Diɔ̈ɔ̈r ë nyan thiin Ajak alëu tueŋda, agut diɔ̈ɔ̈r ë wɛ̈ɛ̈r ë kök ëbën. Jual ë jam acïï jal piɛth acï löŋ man piŋ, yen anɔŋ guiir jal acï piɔ̈ɔ̈c acol Mayɔm man Yäär jɔk ë tiŋ ë gandun. Amɔ̈r ŋɔŋ acol ë man Deŋ de Manyɔk apiɛth löŋ. Akï mar yuɔɔr guanan abɔl diɛɛr athiek diɔ̈ɔ̈r bäny ëbën. Diɔ̈ɔ̈r ë nyan thiin Ajak alëu tueŋda, agut diɔ̈ɔ̈r ë wɛ̈ɛ̈r ë kök ëbën. Panda Jɔŋlei abï kueen nyïïth ë rɛ̈t kööl ciëën. Wek deer ɛn yeŋö yen lueel lueel. Panda Jiëŋ dak abï kueen nyïïth ë rɛ̈t ruɔ̈n bɔ̈. Wek deer ɛn yeŋö yen lueel lueel. Wek cï ke kueen cï jur kɔ̈k ka ŋic raan ëbën. Jiëŋ dak acï gäm wɔ ka cïn kë döŋ ciëën. Duku be gäi yök lɔŋ bï miɔɔc. Cï ke kueen cï jur kɔ̈k ka ŋic raan ëbën. Jiëŋ dak acï gäm wɔ ka cïn kë döŋ ciëën. Duku be gäi yök lɔŋ bï miɔɔc. Yen ë dhiɔp daal rɛ̈ɛ̈r ë dhiai aŋic miɔɔc yen ke ku ka cïk be lueel. Acie jam ala diu jɔ wun man bäär, man bäär aluɔŋ. Miɔɔc la diamond yen ë cɔl adɛ̈. Yen ë dhiɔp daal rɛ̈ɛ̈r ë dhiai aŋic miɔɔc yen ke ku ka cïk be lueel. Acie jam ala diu jɔ wun man bäär, man bäär aluɔŋ. Miɔɔc la diamond yen ë cɔl adɛ̈. Panda Jɔŋlei abï kueen nyïïth ë rɛ̈t kööl ciëën. Wek deer ɛn yeŋö yen lueel lueel. Panda Jiëŋ dak abï kueen nyïïth ë rɛ̈t ruɔ̈n bɔ̈. Wek deer ɛn yeŋö yen lueel lueel. Wek cï ke kueen cï jur kɔ̈k ka ŋic raan ëbën. Jiëŋ dak acï gäm wɔ ka cïn kë döŋ ciëën. Duku be gäi yök lɔŋ bï miɔɔc. Cï ke kueen cï jur kɔ̈k ka ŋic raan ëbën. Jiëŋ dak acï gäm wɔ ka cïn kë döŋ ciëën. Duku be gäi yök lɔŋ bï miɔɔc. Yen ë dhiɔp daal rɛ̈ɛ̈r ë dhiai aŋic miɔɔc yen ke ku ka cïk be lueel. Acie jam ala diu jɔ wun man bäär, man bäär aluɔŋ. Miɔɔc la diamond yen ë cɔl adɛ̈. Yen ë dhiɔp daal rɛ̈ɛ̈r ë dhiai aŋic miɔɔc yen ke ku ka cïk be lueel. Acie jam ala diu jɔ wun man bäär, man bäär aluɔŋ. Miɔɔc la diamond yen ë cɔl adɛ̈. Acï bɛ̈n bei kɔc ke rou cïn ku diäk ku ŋuan paan Junub. Pandït ë cɔl ala Nil, pan en ë dhiëth bɛ̈ny thïn. An ë nyïïr piɛth nyandu acï bɛ̈n bei, ben ë yïn piŋ, ben ë yï piŋ raan ëbën. Jiëëŋ ë Bar Kadhal wa Padaŋ, ku pandan ë Jɔŋlei. Pandït ë cɔl ala Nil, pan en ë dhiëth bɛ̈ny thïn. Ka ya mɔ̈ɔ̈th tuŋ ke thok, wun ë cɔl Makuac paan Anyiɛth cï rin dɔc tïc. Aniap aba Jonathan Yɛl Gɛrɛŋ Anyiɛth Jaŋdït, ku Mabiöör Jɔn Madït. We maath ke dhiën ë Deŋ Ajuk paan ŋiɛc rin. Maath ke Yar Anyiɛth Jaŋdït, tiŋ ë wun ë Gööt Jale. Amääth ke na thiëu tuŋ nyan ë Gut Ajɔk Maŋar, me nyan ë Nök Thun, nyan ë Majiër, nyan ë Deŋ Mathuɔɔr, nyan Atuŋ. Dɛɛr ka ya mɔ̈ɔ̈th tuŋ ke thok, wun ë cɔl Makuac paan Anyiɛth cï rin dɔc tïc. Aniap aba Jonathan Yɛl Gɛrɛŋ Anyiɛth Jaŋdït, ku Mabiöör Jɔn Madït. We maath ke dhiën ë Deŋ Ajuk paan ŋiɛc rin. Maath ke Yar Anyiɛth Jaŋdït, tiŋ ë wun ë Gööt Jale. Amääth ke na thiëu tuŋ nyan ë Gut Ajɔk Maŋar, me nyan ë Nök Thun, nyan ë Majiër, nyan ë Deŋ Mathuɔɔr, nyan Atuŋ. Ai, acï bɛ̈n bei kɔc ke rou cïn ku diäk ku ŋuan paan Junub. Yen Athar ye Gäräŋ Anyin Jaŋdït, ku Mabiöör Jɔn Madït. We maath ke dhiën ë Deŋ Ajök paan ŋiɛc, maath ke Yar Anyin Jaŋdït, tiŋ ë wun ë Koot Jale. Amääth ke na thiëu tuŋ nyan ë gut Ajɔk Maŋar me nyan ë nök thun nyan ë Majiër, nyan ë Deŋ Mathuɔɔr, nyan Atuŋ. Bɛ̈ɛ̈r ke ya mɔ̈ɔ̈th ë tuŋ ke thok wun ë cɔl Makuac paan Anyiɛth cï rin dɔc tïc. Ania baba diɛn Athan Yel Gäräŋ Anyin Jaŋdït, ku Mabiöör Jɔn Madït. We maath ke dhiën ë Deŋ Ajök paan ŋiɛc, maath ke Yar Anyin Jaŋdït, tiŋ ë wun ë Koot Jale. Amääth ke na thiëu tuŋ nyan ë gut Ajɔk Maŋar me nyan ë nök thun nyan ë Majiër, nyan ë Deŋ Mathuɔɔr, nyan Atuŋ wɛ̈t. Hey, and thank you so much for MC. Rin cïn ë cɔl Aciɛŋ Elijah. I will help my co-MC can bï bɔ̈ event ë kul bï bɔ̈ share on here. This juncture, wa bï lɔ into our program. We wek kɔc bɛ̈n tënë bɛ̈n ye kulë. We cuk ke loor, we yuk ke leec at your different capacities, cak invitations kuɔ cak ke looi honored. Recognitions kuɔ bï röt looi, abï röt ya dhiɛl ke looi run, ku yen raan ëbɛ̈n aya looi recognize capacity den tɔ̈ en thïn, wala capacity den cïn en bɛ̈n, ku wala piɔ̈ɔ̈th yum cä tɛ̈ invitation card aca looi honored. So at this juncture, wa bï naŋ an opening prayers, ku these opening prayers abï kanu, Joseph Akol Gak, abï bï luɔi wɔɔk. So yen, abun yïn yuku loor, ku yïn yuku cɔɔl, ba lɔ̈ŋ de, ba function dɛn, ba bï liɛu thok në wɛ̈t Nhialic, ba wɔ gäm athiɛɛi. Cän bï Nhialic wɔ thiɛɛi, ku ku lon ë buk looi në yen, wɔ gäm nyic, wɔ gäm piŋ röt. Aŋoot kën kën lɔ̈ŋ tääu, ke ke cï ba tääu ë akököl koor. Yen ë, ke nyan thiin cɔl Yuɔl, ee cɔl Yuɔl ë Jɔk. Në yen ë nɔm ë, abï kɔ̈k Jɔk lueel ye këden, ku bï Adek lueel ye këden, ku ka bï wut Awulian abï lueel ye këden. Cï man wäär Gäräŋ Mabiöör, Gäräŋ Mabiöör wäär ë ye dhïn ë cɔl Parek, ë wën ë Gäŋ Malual Parek. Ë ye lueel akën nɔm na këde Gäräŋ ë. Ku ye kɔ̈k duön ë Biaar lueel akën nɔm na kënë. Ku ka ye bï lueel Bor kɔ̈k Nyɔk ë Biaar, ë keek ë cɔl Abɛ̈ɛ̈r ke Nyɔk. Ayï lueel akën nɔm na kënë, acan ë Nyɔk ë Biaar, ku duön ë Biaar, duön ë Biaar ë nɔm Patek. Ku Nyɔk ë Biaar ë ŋa nɔm Abɛ̈ɛ̈r ke Nyɔk. Ë yen, ë nɔm en acï piath aya, ë ka ye tɛ̈ɛ̈r, yen wɔ lec Nhialic ë tïŋ, Bï naŋ ë kuny wɔɔk, cï mɛn ë kë wäär cï Gäräŋ Mabiöör kuɔny wɔɔk. Yen kek kë ba ya looi, wek baai. Ee nyan man ë Gäräŋ Anyiɛth, ku Gäräŋ Anyiɛth anɔŋ këde kuɔny wɔɔk. Abï we ya lɔ̈ŋ bï naŋ ë kuny wɔɔk cï këde Gäräŋ Anyiɛth. Ee nyan man ë Makuën Luɛɛl. Abï naŋ ë kuny wɔɔk, cï mɛn ë Makuën Luɛɛl nɔŋ këde kuɔny wɔɔk. Ee kënë yen ke ye kaar në wo wedhie. Mamade, ee Sunday diɛ, ee Sunday de thukul ënɔŋ ɛn. Mamade ee cɔl Cueth Atem, ku babade yen ke akuath wäär ŋuɔt tɛ̈n wur, raan ë cɔl Manyɔŋ ë Yuɔl. Ayuku cɔl Manyɔŋ Yuɔl, ku Manyɔŋ Ayiɛth. Yen mɛn wok lɔ̈ŋ, ɛn tuany ëna lɔ thak yic bɛ̈n tɛ̈n bï lɔ tërku. Ku kë ŋɔɔr rɔt nhial ë wäär cï mïth bɛ̈n ënɔŋ ɛn, yï col Ayor kënë Deŋ Maguëër, ya yïn ke raan ŋuɛ̈ɛ̈nda bär miɔɔc wɔɔk në lɔ̈ŋ. Yen ɛn ë go bɛ̈n ŋic 12, ɛn rɛ̈ɛ̈r ënë, acie cä rëër arëër yen ë bï ɛn ke dɔc jäl, ë bï ɛn la wum. Yen we lam keek abun ë gäkï, na ye lɛ looi lɔ̈ŋ guur, ë ke bï guur, ku mɛn aba looi, aba lieu thok. Yen yïn cuk loor yïn wääda Makuëndït, yïn wut tääu lɔ̈ŋic, kë ca kuɔny wɔɔk ayuk kɔɔr ba jɔp, ku ka cie riɛlda, ee riɛl Nhialic bï tɔ̈ kenë yïn wën ë Bɛ̈ny ku Salva Kiir Mayardit. We cuk leec, ëmɛn wɔ bï lɔ diu, ku buk lɔ̈ŋ. Lɛ̈k Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛi, ee lɛi dhuk ku yïn Nhialic de Abraɣam, ku Ithak, ku Jakop, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn cuk lɛc Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, në bï cï wɔ bɛ̈ɛ̈i pɛɛi nïn 7 pɛɛi de 4, ku cï wɔ kɔc në run cï lɔ, ku në pɛɛi cï lɔ ke nhiam ke run ë, ku në bï cï wɔ bɛ̈ɛ̈i run piɛth yiic pɛɛi nïn 7 ëkööl pɛɛi 4, ruɔ̈n 2024, cɔl thöl ku bï wɔ lääu, thiëi paandan ë Junub bï piny lɔ diu, në kɔcdu yïn Nhialic, thiëi akumada, thiëi kanithadu, thiëi yɔ̈ɔ̈mi, aku cï yïn yïn Nhialic yïn daai në kɔcku, wɔ yï thiëëc ëmɛn yïn Bɛ̈nydït. Yen kë ca muɔɔth nhial ë të wën, alɛɛc wɔ yïn, wɔ ŋoot ke thiëcku, bï ye luɔi bï thök, agut bï jɔl akuat alɛ̈k ë ŋɛɛc cï lɔ agende thok. Bï tuɔny alɛ̈k gɔl në thaa 10, ke cïn raan bï tɔ̈ tënë, ke yïn jɔl kuat yïn Bɛ̈nydït, ke ŋɛɛc tɔ̈ wënde, yen yïn cuk thiëëc bä ye kënë muk. Ku yïn lɔ kun ëmɛn ë ya kunöm, ke bï wɔ nyan awundu, Yuɔl Manyɔk, ku ë Nyɔŋ, ë Manyɔŋ Yuɔl, ku ë Manyɔŋ Anyiŋ Jamdït. Acuk kän yïn Nhialic, ba ye nyan thiin thiëëc, ku ke ee Yuɔl de nyan awundu kek atem, ba yen athiɛɛi yïn Bɛ̈nydït, ba kek yen athiɛɛi yï wäär cï luɔi wun, wäär gɛm ë raan cï ke thöŋ, yen ke cïn acuɔɔc yïn Bɛ̈nydït, yen thiëëc kedhie. Na tɔ̈ në yïpiɔ̈u yïn Bɛ̈nydït ke muk wei, ke yök ë kueer ke mïth ke, agut bï ke thiik yïn Nhialic, thiëëc kuat ë bï yen bei thïn, ku thiëëc kuat cïn bɛ̈n bei thïn. Ku yïn buk ya leec, thiëëc Wëldït, ku thiëëc wut de wëŋ ëbɛ̈n, ku thiëëc wut juɔ̈r kony ëbɛ̈n, ku thiëëc paan ë juɔ̈r kɔ̈k ëbɛ̈n, ku thiëëc paan goor ëbɛ̈n, kɔn la bï ye bï nɔm guɔ̈r yïn Bɛ̈nydït, thiëëc piny de Tuic ëbɛ̈n, thiëëc Duken, abï lɔ guɔ̈r nyin cäŋ Malual, ke woi Jonglei, abï lɔ guɔ̈r Akoba, abï lɔ guɔ̈r Pacala, Buma, Pibor, thiëëc wɔɔk yïn Bɛ̈nydït, thiëëc Junub Thudan ëbɛ̈n, në dɔɔrdu tɔ̈, mɛnh ë wajibden cï looi acie këde, ku acie këda ke woi Jonglei, ee këda wedhia ke woi Junub Thudan. Yen athiɛɛi tɔ̈ wën ë Junub Thudan, ku athiɛɛi tɔ̈ wën yen, muk wei ke ku cɔk piɔl guɔ̈p, agut en bï kë looi bï thöl, ku bï bɛ lɔ looi, ku bï londe looi, bï nɛ̈k ë kuny baai, ku yïn buk leec, kan athiëcku në ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Reverend Canon Joseph Akol Agak, yïn cuk leec lɔ̈ŋ ca luɔi wɔɔk, man piny abï la yum. Before bï wɔ lɔ tueŋ, ku wɔ bï röt kɔn jal lueel wɔ kɔn kaac wenïïm kë. Ɛn ade cɔl Woi Manydeŋ, ade cɔl Woi Magaŋ. Ɛn ke MC. Ku my co-MC ë cɔl Sarah Aciëëu Mayol Ajak. Wɔ ka bï lɔ tueŋ kenë week. Yemɛn, ka nɔŋ athii buk kɔn caal, wɔ kë lɔ jamic. Yen kë yen kɔc kë kony, authority, ë cɔl Gol, yen kɔc lɔ ya. Man wek kɔc ajuɛɛr, apiɛth, na ye lɔ rëëu, ku nɔŋ raan kɔɔr bï lɔ dït, ke thɛm ke ba ya nyuɔ̈th, ba ya nyuɔ̈th, ku laarkë. Kënë akɔɔr ku buk lɛ̈k week kɔc media, Pesa Iko, ku jɔl a Ajak Woŋ, wek aa kɔc ke cuk ke invited wäär. Ba yen, wɔ kɔɔr coverage bï rɔt looi apiɛth, bï dhil a ŋiɛc acän kënë ee kënë diäär, ka bï bï lueel alɛ raan ë family, bï bï lɛ̈k week. So, wek kɔɔrku ba coverage ba looi apiɛth, bï piny nɔm bï ŋiɛc acän ee kë piɛth kë cï mɛnh thiin looi. At this juncture, I want to recognize the presence of our Honorable Minister, Michael Makuei Lueth, ku MP dan de Juɔr Koc, Makuac Payam. Yïn cuk welcome bɛ̈ny. General Biaar, uncle de ayadë, Biaar ye, man Yuɔl, yïn cuk welcome. Mama Sarah, yïn cuk welcome. MP da, John Woi Tuik, yïn cuk welcome. Salatin cï bɛ̈n, wek cuk ke welcome wedhie. Bäny ke Dɛɛr, bäny ke Juɔr Koc, bäny ke Juɔr Bor bɛ̈n, Juɔr Atui ku Duk, wek kɔc bɛ̈n wedhie, wek cuk ke leec, wek cuk ke welcome wedhie. Kënë këda wedhie, ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th, abuk looi, cï piɔ̈nduɔ̈n thok, ku Nhialic abï wɔ thiëëc, man ɛn. Abï jäl my co-MC, aba cɔɔl jɔl lɔ tueŋ, kënë part of the program, ku ba jäl bɛ̈n. Ee yen protocol atɔ̈ tëde, wek ca ke leec ëbɛ̈n, në rin cï ɛn ye cɔl Aciëëu Elijah, an bï ya co-host, Woi Magai for this program ëköölë. Kɔc kuɔn cï bɛ̈n, right now watching the leadership of Makuac Youth in Juba, acuk woi receive, headed by Mister Ater Mac, wek cuk woi welcome, ku you recognize at your different capacities. Up to this juncture, program dɛn ëköölë, aya dhiɛl ye nɔŋ kɔc juëc ke wɔɔk cï ye nyic, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k wɔɔk ye cin. So can buk tɔ̈ at the same pace, ku wɔ bï one of the family members abuk cɔɔl alɛ can buk wɔ bï lɛ yök wuk tɔ̈ wɔ cɔl bɔ̈ tïŋ në ëköölë, ayuku tom piny that yes, ee yuɔl ke wɔ man nïïm në ëköölë, ku ye kë cït ŋö cï wɔ jal looi, ku wɔ cɔl mɛn wɔ nïïm në ëkööl cït kënë. Abï one of the family members abï bï looi explain it and walk into details. Ku before I head further, yen yuɔl meth ku dhïth raan acie raan tök ke ye dhïth yen meth. So wɔ nɔŋ both Dɛɛr community, Dɛɛr ke tɔ̈ tënë man yï kɔ̈k nɔŋ yuɔl, ku jɔl a pan ë Dɛɛr Awulian tënë atɔ̈ tënë ya dɛ̈ŋ kenë wɔɔk. Then all of our political, religious and cultural leaders tɔ̈ tënë, wɔ yuk ke luɔi welcome, wɔ yuk ke leec cän cä ka wɔ invitations cä ke luɔi honored. Ku cä la bï Nhialic wɔ ya thiëëc, buk ka cït ka ke bï dhiɛc ke röt looi in our different communities, tɛ̈n ke aa kɔc määt ke activities cït kakë. So, an bï microphone aba gäm my co-MC cän with the family member, bï bï luɔi welcome, cän bï wɔ luɔi introduce into this program. Ee yen wɔ cie chairman de Makuac Youth Association, Ater Mac, yïn cuk recognize for your presence. Wɔ cie Aluk Madhor Alier, on behalf of BCYA, yïn cuk welcome, bɛ̈ny. Amen. Ke wɔ bï raan bï kɔc bï lɛ̈k yöŋ ŋu kuur wɔ nïïm tënë, kë yuɔl, yen ka buk cɔɔl ke raan ë family. Samuel Deng Maguir, you are highly welcome. Thank you, Jacob Woi, yïn ca leec. Honorable Minister Michael Makuei, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët ku yïn ca loor, General Biar, and the rest of nhïïm ëköölë, yïn, Bɛ̈ny Makuei, ë celebration, historic achievement cï Yuɔl Manyɔŋ Anyiɛth Anyin Jaŋdït cï looi, piny de Junub Sudan, ku le rɔt bï lɔ Africa, ku jɔl lɔ bï lɔ at the world stage. Yuɔl ë wɔ represented not only ke wɔ ye kɔc Bor, but ke wɔ ye Junub Sudan. Ë wɔ ba lɔ represented at the Africa stage. Lɔ bɛ̈n ke number 9 globally in essay competition writing. Kënë ye nyuɔɔth na de ke wɔ, ke wɔ ye Junub Sudan, ke our name is inscribed on the global map of essay writing. On top of that, we are not only celebrating the achievement of Yuɔl Manyɔk, but we are launching or we are introducing an initiative you call SOAR. SOAR in English word means to fly high. And so we are saying South Sudan Women Arise Initiative, yen ka kɔɔr ku buk launch alela, ku ka kɔɔr ku buk lööm, ku ka buk cɔl something that is progressing, ku bï nɔŋ a partnership kenë Ministry of Education, ku jɔl a other institutions of higher learning in the country, ku jɔl a institutions kɔ̈k tɔ̈ ke tertiary institution. Kë cï Yuɔl cï looi is a great thing that we don't want it to end here at Kumbo Basic, but akɔɔr ku bï ya something that continues. So after the program later on, we will continue with that initiative that is called SOAR, that is South Sudan Women Arise Initiative. And that one akɔɔr ku buk lɛ̈k yïn, the Honorable Minister Makuei, ku yï our community leader, at the same time, ku Yuɔl also ë mɛnhdu, can Manyɔŋ Anyiɛth ë wän muth. Fa yen kek tɔ̈ kënë, akɔɔr ku buk looi wuya. Fa wek yen kek tɔ̈ kënë, wek cakë welcome, ku ɣɛn acï initiative aca introduce. And on top of that, I want also Yuɔl herself, essay ken wäär cï ke gɔ̈ɔ̈r ake cuk ke them acan buk ke kɔɔr, buk ke compile, ake ke rɔt bï juiir on her side acan computer de ba bï nɔŋ a technical problem, ku kën ku dɔc realize. On that regard, Yuɔl aya cɔɔl also kɛn ë family member bï tök bï lueel, bï we muɔ̈th. Yes. Ya, kë yï woi ye lɛ̈k ɛn aye lueel the stages ke cï Yuɔl ke tɛ̈ɛ̈k, ke cɛn ke tëëk thïn, competition ë gɔl rɔt tënë fi Junub Sudan, through a school ë cɔl Darling Wisdom. School ë cɔl Darling Wisdom, yen ke tɔ̈ Yuɔl thïn, ku baden the director of that school ë cɔl John Arɛm, yen ke lɔ this initiative, yen ke lɔ yen ŋadï lɛ ye kɔɔr acan yen, ë initiative looi fi Africa and globally. Ë kërë competition writing kënë. So ë gɔl kënë Junub Sudan go jäl tënë Yuɔl go tiɛm, ayen kɔc ke diäk kuany, go lɔ Africa, go ba lɔ tiɛm East Africa, ku be ba lɔ Africa, go lɔ ku le number 3 dɔm. Ana yïn ya go ke ba lɛɛr at the world stage. Na cï ke lɛɛr at the world stage, go number 9, go lɔ dɔm globally. Fa kënë, ayï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, na de kë yen, wɔ nɔŋ kac kuiir na de ke lueel ke ku baden zamanda akoor. Can kënë ye nyuɔɔth na de kë girl child anɔŋ importance, anɔŋ importance da can kë ye looi, yen nɔm ka jël kɔc luuk acie physical might. Nɔm yen ka yen kɔc luuk, yen ka yen kɔc juëc tïr, yen ka yen kɔc luui ka juëc arëët ë piny nɔm. Ee kë tɔ̈ raan nɔm, ku ka tɔ̈ nɔŋ raan ëbɛ̈n, jɔ ya nya, ka ye mɛnh moc, atɔ̈ kenë yen ëbɛ̈n. So we want to recognize all women that are around here. Diäär kedhie, ku jɔl a nyïïr kedhie, ee kööl, and we are happy and we are proud of you, all of you. Fa yen ke kaar ke ba lööm ke kënë. On that juncture, I would want to welcome you all. Bï bɛ̈n bï tök bï lueel. Okay. Okay, sorry, kɔc protocol, kɔc MCs aluel kën on point bï kɔɔr alooi, bï Yuɔl jal bɛ̈n. Thank you. Hey, and thank you so much, Mr. Dick. Yen aca piŋ wedhie wek kɔc bɛ̈n tënë ë köölë, and I think acuk luɔi digest. Na ye raan nhial tënë alɛ̈k abï ya nyic atiɛɛn. Not only celebration, wala historical achievement cï Yuɔl looi at Global Essay Writing ka luiku celebrate, but rather anɔŋ ŋadï lui launch, anɔŋ an initiative lui launch, which initiative is called the South Sudan Women Arise Initiative ka lui launch në kööl cït kënë. Ku initiative ni Yuɔl ni kën ya participating in the essay writing, wala kën achieving what she did, aya dhiɛl yök de ke wɔ wɔ diäär de kën wɔ luɔi recognize, alɔ bu bï naŋ such initiative lui launch, wala lui create in our name. So Yuɔl, thank you so much for the work well done. Aya dhiɛl yök, wɔ wɔ diäär, wɔ bï dhiɛl bɛ̈n nhial. It is just a matter of time. We shall give it time. Ku këriëëc ëbɛ̈n abï dik. So before bɛ̈n wɔ Yuɔl cɔl, anɔŋ one of our brothers, cï ya very happy. Anɔŋ poem thiinden kɔɔr luɔi dedicate to Tɔŋ Yuɔl for the work well done. So, Fanana Jack Elmer, bï fanan kebir abï jäl cɔl. Na kabir, kabir aliu thïn. Ajak Elmer cuk loor fanan. First and foremost, I recognize the presence of guests of honor, chief guest, special guest, invited guest, distinguished guest, our shining star, Monica Yuol, not forgetting you, ladies and gentlemen. Before you here, I am Ajak Elma, ready to present to you a poem entitled Keep Reaching for the Stars. Keep reaching for the stars. Sit back, relax, and enjoy. Oh, Monica, Monica Yuol, you have reached the top. You have reached your goal. Number one in Africa, position nine worldwide. Your writing skills have left us in awe, filled us with pride, like Fula Fall in Nimule. You supply power and light. Your words illuminate the world, shining so bright. You are as valuable as a gem, as precious as a diamond, diamond de Makuac. Your talent and artwork truly worth celebrating and admiring. Your talent and hard work truly worth celebrating and admiring. Monica Yuol, keep reaching for the stars. You have made your mark. You have left a lasting impression. Your success in the competition is truly a blessing. Monica Yuol, we celebrate you and your achievement. Your writing prowess has brought us all great excitement. Keep shining, keep writing, keep reaching for the stars. Your talent and dedication will take you far. Monica Yuol, you are a true inspiration. Congratulations on your well-deserved recognition. Congratulations on your well-deserved recognition. Monica Yuol Manyɔŋ Anyin Jaŋdït Biöör, yïn ke cïr ŋɔ̈ɔ̈r, yïn ke cïr ŋɔ̈ɔ̈r, yïn ka dɛ̈u në Africa. Yïn ka dɛ̈u në Africa, yeŋa bï yïn baai, yeŋa cï yïn bï leec? Cɔɔr abï piŋ ku miŋ abï daai, ku raan yen aca ben lueel. Cɔɔr abï piŋ ku miŋ abï daai, ku raan yen aca ben lueel. Nyan de mama, keth atëm ë gäk, nyan ë wut Awulian Patem. Nyan ë wun ë bäny. Thank you for giving me your ears. May God bless you all. So much of a man. Such kind of art, we will encourage. Na nɔŋ kë thiin cï raan looi ku lui appreciate, whether through art or whatsoever kind of appreciation gɛ̈m yïn. Ke raan aye lui cac awuk, alɔ bï raan kë cï nyin alë bï liu luɔi bï looi. So aya tell you, Yuol is going to do wonders. It's just but the beginning. At this juncture, before bɛ̈n Yuol bɛ̈n, as we wait for Darling Wisdom Schools, we are going to call a friend to the family Yuol. Bï naŋ kë thiin bï lueel. So, Mr. David Majera Aren, ke yïn ye one of the recognized family friends, yïn yuku loor, ba all the other friends ke family Yuol ba ke bï luɔi represent at this very juncture. So, sir, you're most welcome. Thank you. Kë tueŋ, Michael, Honorable Michael Makuei Lueth, Minister of Information, Telecommunication and Postal Service, aba recognize, kenë kɔc ke akuma kedhie. Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kuɔn baai ë bäny, tɔ̈ në akun mi association yic, aca recognize kedhie. An ber kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kuɔn ë kɔc baai ë lama, cï bɛ̈n ë ye köölë, ke kɔc dït ke Yuɔl, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th yadë. Kɔc cï bɛ̈n kedhie, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ku ɛn lec kɔc cï yɛn yen chance ba jam ë nyin ë mɛ̈ɛ̈th yiic, mɛ̈ɛ̈th ke paan ë Ajuëc. Ku ba jam nyin duɔ̈n yic, ke wek ca ke leec ɛn, në cï wä yen ë purtha. Ŋic cieŋ de public ɛn yen, ye purtha aca leec. Rin cï ɣɛn ë cï ke lueel, ɛn cɔl David Majiɛr Arɛm Maliɛɛr, ɛn mɛn Biɔŋ Bor. Ku ɛn jël jam kenë mɛ̈th ë ye paanë. Ku ɛn jël naŋ käŋ ke rou man jam ɛn, ɛn mɛn ë paanë ya, cän ɛn ë kɔn määth ye paanë, ku jɔl abɛ määr ye paanë. Ɛn cï aa ruääi baai ɛn, ɛn mɛn baai ɛn, ɛn ë wën Michael Makër Deŋ Naai, në ye kööl ë jam ɛn thïn. Kë ba lɛ̈k wek kɔc kuɔn cï bɛ̈n, ë Yuɔl ke ba lɛ̈k wek acän ë kɔn nyïïk kenë ɛn, kɛn kën bɛ̈n ye paanë, ɣɔn ruääi ɣɔn keek, ke mɛn thïn ë koor. Na naŋ kë yï English ye cɔl determination, kë cɔl kë juëër ke mɛn ë tɔ̈ kenë yen. Ke mɛn koor, ɛn tɔ̈ wën yen abɔ̈ kaak ŋïn yiic. Note ke kedhie, ayen ke objective aken bï ke looi, ku timetable aye looi, ku aye kuany cök ke koor. Ë töŋden, go en pïïr ë gɔl cök ke koor. Agut cï këden cï thɛɛr ë yök ke kɔn bï looi in the future, aca bï lueel, ku acï gɔ̈ɔ̈r ë tɔ̈ ke këden cï juiir. Ë raan cï pïïr ë juiir ke mɛn thïn koor ke tɔ̈ në primary. Kɛn kï bɔ̈ rɔt në Yuɔl, kɛn bï recognition ba kɔn yen baba man cï tɔ̈ ke wuɔk. Yen ee wun, yen ee Manyɔŋ man cï tɔ̈ në ye kööl ë jai. Aba kɔn yen alɛɛc nyin kɔ̈k guɔ can yen akëc piŋ, ku ke tiŋde acï kë yen riɛɛr bï mïthke bï ke muk në pïïr, ye pïïr ë thɛɛkë. Na ye raan de wäär ke cï lɛ̈k wur, bï cɔl bï thiaak. Ka cï bï lɔ ruääi can tiŋde raan cï piŋ, go mïth päl ë cin, akaŋ lec tueŋ ke ye wun ëbɛ̈n thïn ëdë. Këde rou raan bä bɛ leec, ë mama de Yuɔl, ke raan tim ë gak. Ë raan ë mɛn akoor na ŋic yen ka biankë, piɔ̈n adït arëët, ku ke dï ke ta adït arëët. Piööc yen ke mïth ke piööc, yen bï Yuɔl ku ruaŋ yïn ëköölë, ee yen ka lëu buk kɔn gɔl ë yen. Acan ë pïïr mïthke, ke mïthke acie tai, mïthke ë kanitha, ë thukul, ë bï tɔ̈ në baai paanden. Ku acie jɔl kï mïth lɔ bei aliu kënë ke. Ë na cï meth bɛ̈n, ke bumde bï ŋïn. Kën mïth yen ke luɔi arëët, acï tɔ̈ ke nin ë mïthke, acï ke wɛl nin në thukulic. Ka tɔ̈ ke diktor, ku nyan dït ë nyan tɔ̈ ke diktor, tɔ̈ yï man jiɛɛm wɔɔkë. Ai mïth kerou, ajɔ yïn ka dït, ku atɔ̈ në Mithir, akën man ë diktor, diktor aka kueer. Yuɔl ke kënë, man ë raan alëu buk kɔn leec. Yuɔl ke nhiac aŋic ë lueel, ke kɛ̈c wan ë yekööl në ënɛn, ka cï ber ya Yuɔl. Acan Yuɔl aca lueel nhiɛɛr, ë raan ë pïïr aye juiir këden bï looi miäkköl, acï yï yɔ̈ɔ̈k thïn. Aye lueel kënë aba looi miäkköl, ku yen ë kuɛi cök. Yen ë kuɛi cök kënë abï la yɔ̈ɔ̈k, bï la buɔ̈ɔ̈r. Yen ke cɔl naŋ en aba cï bɛ̈n thïn yeköölë, wek kɔc kuɔ. Kɔc kɛ̈c wɔ ëköölë ai mïth awɔɔthdiɛ, në mïth kor cït Yuɔl, mïth kɔc dïïr. Kë juëc Yuɔl wɔɔk, ee kë cɔl ajuiir, ajuiir acïn kë ye yɔ̈ɔ̈k thïn. Pïïr ayïn këdun ba looi, ayïn wën ka ba looi gärë piny, ku yen jël kuany cï wën ke cï piööc wɔɔk. Yïn Yuɔl, kun kur kɔc nïm ëköölë, ke ke bï dïït nïm. Du rɔt cɔk bï kärda, wek ba luel adek adek ke ca cïï. Yïn ŋoot yïn gul. Yïn gul ye kööl yïn mɛnh yïn koor, yïn kën bɔ̈ rɔt ë Michael Makuei Lueth. Yïn kën rɔt ë kɔɔr kedhie, këdu ee yïn gul. Gul yïn kɔn. Ee cï bï lööm ke president ke kɔɔrkë, yïn ŋäthku, ba lɔ nu raan yï looi, ba dhie ke tääu tueŋ, ba kɔɔr thii tɔ̈ në yï cuk, ba yï cuk, ba dhie ke lui ë lɔ nuaar, ku ka bï wei kɔ̈k. Ëna lɔ lɔ nyɔn wäär cïn thukul cï yök, ke dhul dhiɛc ke lɔ kuany cök, bï mïth dhiɛc ke wei yï cuk, acan cä star Junub Sudan, bï yïn bɛ lɔ kuany cök, nyuɔɔth kueer ke ca gɔl, ke ca ke lec wek kɔc kuan cï bï lɔ rït, a lɛc taŋ ëmɛn, ku a lɛc taŋ kɔc cï kënë juiir, cök rinduön. Nhialic kën wek. Thank you so much. Yïn cu lec awëlkun cä ke luel aya dhiɛl yï wël ka cï bï a wël kë Yuɔl ëtök, abï a wël wɔ wadhiɛ. Cän yen athiɛɛi acï raan acï guɔ ŋadï ëtök. Anɔŋ kë bï raan ya dhiɛl ke lööm käŋ kë Yuɔl yic. Na nɔŋ kë yï tïŋ ke bï la kony në pïïrdu yic, ke en ke the right time, ke high time në ben në lööm kë cït kënë. So at this time, wɔ ke cï Dani Wisdom Schools bï bɛ̈n because yen ke thukul gɛ̈r Yuɔl thïn wäär. Ku Ku na cï bɛ̈n cï Macɛl ke bɛ̈n, ke yï wɔ lueel ë ya nhiaar, ba këdiɛ̈n ba lueel, ba lueel ke mïth ke Darling Wisdom tɔ̈ tënë. So we mïth ke Darling Wisdom, students from Darling Wisdom schools, I would love you to organize very fast and come around because your OG is going to represent and she would love to represent in your presence. Wɔ ya dɛ̈ ŋuɔ̈t cïn director, former director ë wɔ le bɛ̈n, director de Mister Noble Arɛm Riak, man yen ke the owner director of Darling Wisdom Schools. Na cï bɛ̈n ke yen, aya dhiɛl yök, it is the right time bï bɛ̈n Yuɔl, bɛ̈n en presentation de bï looi. Students from Darling Wisdom Schools, please come around. Students from Darling Wisdom Schools. Students from Darling Wisdom Schools. Students from Darling Wisdom Schools, wherever you are, please come around. Yuɔl, you're very welcome to present whatever you have for us, because we have been waiting for the Darling Wisdom Schools, and they are finally here. So you're most welcome to give your speech. Well, ladies and gentlemen, it's an honor to be here today. First and foremost, I would like to recognize the presence of Honorable Minister of Information, Mr. Michael Makuei Lueth. It's a great honor for you to be here, and I'm so pleased. The members around, the director of Darling Wisdom Academy, Mr. Noble Arem Riak, I recognize you as well. My family members, people around from my community, from Bor County and from South Sudan, and my friends, and then the students from Darling Wisdom Academy, you are mostly highly welcome. First of all, before going forward, my brother who came and recited a poem here, I want to first tell you something nice that I've heard from you. You told me that, "Monica, you always reach the stars." And I'm here to assure you today that I will reach beyond the stars. So if there is anything, if anything is there beyond the stars, then I will surely reach there. Ladies and gentlemen, my first appreciation for today goes to my mother, Rebecca Kedatim. I really love this woman because of her determination and her commitment toward my education journey. She has been struggling hard, catering for my family needs and everything. She left anything for herself because of us, and she struggled only to make sure that we reach our goals. I really appreciate her, and I will always make her proud. Thank you, Mom. Also, to my late father, I lost my father last year, in 2022. He was a great father, and I believe that though he's not around, I've surely made him proud today. And I believe he's there watching, and he's there saying that my daughter has really made me proud. Thirdly, I would like to appreciate the director of Darling Wisdom Academy, Mr. Noble Arem Riak. He's one great person that has inspired me a lot in a lot of things. But let me first get your attention. Before I went for all this competition, has always been there for me and be telling me that, "Monica, you can do this." He always has some good advices, by the way. Like, he has some quotes. And one of the greatest quotes that I took from him is that he said that those who sleep now and relax will really suffer have the future. And those who don't sleep now and they struggle hard, they will really be free in the future and enjoy the fruits of that they have sown. So, director, I'm really very happy for you for what you told me, and it's what has really been pushing me hard and harder all this time that I became the best in all the competitions that I've been going. Thank you very much. God bless you. So, and also to my teachers, all the teachers who told me, I can say Mr. Mabil is there, is one of the great teachers I've known. He's always been encouraging me. You know, he's a lawyer and he teaches English also. So I can't forget all the teachers around the administration of the Wisdom Academy. I really appreciate you. You have really done great to me. And I want to tell South Sudan that look at such schools and always bring your children. Don't take them outside countries like Uganda, Kenya. By the way, I defeated students from outside. I defeated students from Uganda, Kenya, South Africa, all these great countries that you see, that you take your children. But if you bring your children to schools like that, Wisdom Academy, but you will be very strong. Your kids will really shine and will bring the name of South Sudan up. And last but not the least, in all my appreciation, I goes to my brothers who really organized this committee. Yeah, my brother Deng, you really did well. Somebody, you struggled. If it wasn't for you and all the other brothers, this thing wouldn't have happened. Yeah, so because of you, I'm really appreciative, and may God bless you, and I will keep making you proud. So, and also my community members, I really thank you for turning up, and my friends as well. May God bless you. So, to the Minister of Information, by the way, it's really very hard for honorables to be around such things, like, because for me, I'm not a big person, what, and so on. But he really, you know, he really turned up for this occasion, and this has really shown me that we really have people who love this country. Because of what, I didn't do this for my community alone, but I did it for South Sudan as well. So thank you, Honorable, and I believe one day I'll be like you. I'll be someone supportive like you, and I'll be someone. I'm very happy for you, and may God bless you. Yeah. So to bring to your attention the reason why I'm here. First of all, I'm a writer. I competed for my country and in many competitions. And by the way, I know mathematics. I'm a mathematician also and a writer as well. So I once represented my country in mathematics Olympiad and before going for this essay writing competition. So, and the reason why we are here, it was for the essay writing competition. This essay writing competition started here in South Sudan. So, out of all odds, I defeated all the students that competed with me, and I reached to the East African level. I really thank my coordinator. I call him my dream reacher. Like, he's really very good. I think he's around here. He came all the way from Japan. He has been going, he has been the one going with me to all these countries. He's called Mr. Albert Wani. He's a very great man. Has been, like, he has been telling me, "Monica, you can do this." Whenever I'm for any competition, he always advises me and say, "You will do this. Just put your heart down." And I've always made him proud. So, sir, I thank you very much. Now, in all those competitions we started here in South Sudan, I competed and I became the best. Went for East Africa essay writing competition. I was selected among those three countries, Kenya, Uganda, Tanzania, no, Rwanda, and Uganda. So we went for the Pan Africa Essay Writing Competition, which was held in South Africa. And I did best. I became number 3 in the whole of Africa. We were 35 African countries and I became number 3. So I also had that determination and the commitment that I put in so that I reached the top. So in Morocco, when we went for the finals, I became number 2. And I was selected for the international essay writing competition with some other African countries. So when I went to Germany on 15th of December, Berlin, We went and sat for the international essay writing competition. Those were so hectic. I've never competed for any international competition, but I knew that South Sudan is a country, me, I'm a human being. Why should I fear white? Is it because they are white, me, I'm black, I cannot do anything? I did not fear those people. For me, I sat down, I wrote what I had from my brain, because our brains are all the same. Either you are a white person, you are a black person, you are red, any color that is here in this world, you can do anything as long as you had that hard work and the commitment you have put in. So when I sat for that competition, I defeated students from countries that you can't believe. I defeated students from Norway, Argentina, from countries like most European countries and Asian countries. I even defeated someone from USA, by the way, and I'm very happy that I became number 9 in the international essay writing competition, putting South Sudan the first in the whole of Africa. I can strongly recommend that South Sudan is some country which we can tell, Vanderbilt University in Nashville. So I'm very happy, and I thank our program called the Dream Rich program, organized by the students in USA, the Dying Wisdom students, and I really appreciate that. And I want the government to support that program, because most of the students are now getting to the US universities, which is very difficult for students outside Africa. But students South Sudan, almost now 15 of us in our program have gotten to those universities. So I'm really recommending the government to help us in this and support this program. Yeah. So my advice now to everyone, students from Dying Wisdom, whoever is here, always work hard. And this is what I've always said. Hard work pays, so we don't have to sleep there and say things will just come out of blue. It will never happen. So always have that hard work and be very strong in whatever thing you do. Thank you, and may God bless you. So, yïn Yuɔl, kë ca lueel tïn akë rëër ke bï wɔ jam ŋadï, yïn cï gam two universities, William Academy College, ku jël a Vanderbilt University. And it is at your choice. Ke gam wɔ bï nhial thïn. That is very nice. Thank you very much. Again, thank you so much, students from Darling Wisdom Academy and Yuɔl. Thank you so much for the representation. It has always been one's hard work. If you do not work hard, you will never get anything on the silver plate. So this goes to all the students, wherever you are. If you don't work hard, you will never get anything on the silver plate. So at this juncture, allow me welcome the director of Darling Wisdoms. If it weren't for him, if it wasn't for Noble Arembia, we wouldn't have been here today. So, Mr. John Arem Riak, you're most welcome as being the director of Yuɔl. You have always been nurturing her day in, day out. You have been telling her what to do. If at all Darling Wisdom hadn't nurtured Yuɔl, Yuɔl wouldn't have reached to the African level, neither would she have reached the global levels. So, sir, you're most welcome, and we appreciate you for all the support that you've done towards girl child education. Rin ke Nhialic, kɔc ëbɛ̈n aca kek mɔ̈ɔ̈th, ë kë guiir ënë, nɔŋ bɛ̈nyda, Honorable Michael Makuei Lueth, bänydït kuan kɔ̈k paan Junub Sudan, kɛn ke nyic, bäny ke baai, Salatin aca kek tïŋ, kuɔc ke Salatin ke one community, wala ke Salatin ko, Salatin ke Makuac Payam, we ca kek mɔ̈ɔ̈th arëët, Monica, ë raan Makuac. Maulana Yaŋ Ajak, ca muɔ̈ɔ̈th, yen ke lawyer for Darling Wisdom Academy, den tɔ̈ en. Miss ke Darling Wisdom Academy ëbɛ̈n, ënë ustazken, aca kek muɔɔth aya. Dhaman acek ë kɔckua, so jamdiɛ̈ ba ca cekic. Kë tueŋ, alec Darling Wisdom Academy ba ciek en thukuldiɛ̈. Na cie tɔ̈ wën kë cï an ye ɣöön a, ka lë ba leec. Kë an en leec, ee Monica Yuɔl acï juëc arëët. Monica Yuɔl acï prepared. Monica Yuɔl acï piööc. Ee Monica Yuɔl acï exposed. So, yen thukul ë thök Yuɔl thïn, lë ba kɔŋ leec. Okay, it's okay there. Kë rou, It's okay there. Aluel a, na kɔɔr ba thɔ̈ɔ̈r, ke yïn koor rɔt kën tɔŋ, ka ke tɔŋ aa juëc, naŋ lec, naŋ tɔŋ, ee cï dhal. Monica Yuɔl, yen ke dhaaŋ Darling Wisdom Academy yen le en thɔ̈ɔ̈r. And so, Monica alë ba leec arëët. Acan, Monica ë jɔ competitions within the school, ŋoot ke lɔ bï, ke luɔi cï them. Na ler bï kën thukul kɔ̈k, math contest, ke one of the students, student ke dhetem cï Darling Wisdom Academy la represented, ë luui arëët, cï bï lɔ East Africa essay competition, ler South Africa, ler Morocco, ler Germany. Lakin tök piɛth kenë Monica. Monica ë piɛth. Competition ye ke lɔ thïn, ë kɔn bɛ̈n taŋ ɛn ku jiɛɛm ka. Anɔŋ thura ë cak ë tïŋ, ka jɛn wɔ Monica. Na ye kɔc cï photographic interpretation kueen, ka lë bï guess yɔŋ wɔ luɛɛl wɔ Monica. Ke alɛ Monica, ee piŋ arëët, ku le looi. This is the meaning of listening and acting. And even leaders, na yï good leader, you must listen and act. The quality of a good leader. Ani jam Monica, ku wël nya luel keek ënë, aya lɛ̈k ke Monica, especially ɣɔn ler in East Africa, ca lɛ̈k ke nɛn ënë kuën Uganda, nɔn run ke 17 Uganda. Acïn anything superior to us in Uganda. Wɔ cï kuën wɔ mïth ke Ugandese, wɔ cï kuën wɔ mïth ke Kenyan, wɔ cï kuën with anybody in the world, ë USA mïth kɔc kua kuën thïn. Ca lɛ̈k en, don't have ke cɔl inferiority complex. Low self, yan inferiority complex, a low self esteem. But taking that, nana dek raan ë better than me, acie ba lëu and all this. Ku piŋ abiäk. Ca luel yïn, lɔɔr and represent our country. Go and represent our school. Ku piŋ, ku ler, ku looi. Ë cï bï lɔ South Africa, ë cï bï lɔ Morocco, ë cï bï lɔ pan Kawajat, ë ca lɛ̈k en, human being is the same. The whiteness, blackness is just a color. And she has proven it's true. Ë bï lɔ nyuc ke kɔc ke 78, and she was number 9. And the Africans were less than 10. So, Monica, ee raan piŋ, ku looi kë cï lɛ̈k en, ca lɛ̈k en, kënë alë bän en leec. Ë man jiël en en Monica, an ŋuɔ̈t an bï jam ɣɔn yen cï mïth kɔ̈k ë Darling Wisdom lɔ USA. Kɔc lɔ USA, Darling Wisdom aake jam before bï ke jäl. Ya lɛ̈k keek alɛ, lɔɔr, lɔ kueen kë cï yiɛ̈n yïn, ku na ca lɔ thök, yï lɔ bär ciëën. Don't be brain drain. Ayï cï kɔn nhial naŋ program cï la looi, amïth ke Darling Wisdom aca lɛ̈k ke, ku luɛɛl, yïn kuc kë ye Nhialic yiën scholarship ba la USA. Ee yïn, assuming cï man a lɔɔr ba ya diktor, ke ba la bɛ̈n ba kɔc South Sudan ba ke bï kony. Ku na le yï brain drain, ba la jäl, ke meaning yï yïn Nhialic scholarship ka kɛn ë looi. Acï piɛŋ apiɛth, aciën ŋuan ka ba lɛ̈k aya. Acïn ë piɛth ë piny nɔm. Acïn ë piɛth ë piny nɔm, të piɛth piny nɔm ë tëdu. And so na cä la kueŋ, yïn Monica, in 4 years, cä thök yïn bär South Sudan so that you come and serve the people of South Sudan. Ɛn ba kumada, ba leec, and Michael, Honorable Michael is here. Anɔŋ akuma ë kɔ̈k tɔ̈ piny nɔm cie privatization, acï ke puɔl. Private sector aliu, especially socialist and communist states. Ku ka nyicku piny nɔm, acïn raan, acïn akuma create looi ëtök. It is never. So akuma da, anɔŋ privatization, anɔŋ private education. It's through private education that we are here. Ku na kën akuma da puɔl ruɔn, ɣɔn yen bï ke baai, yen gɔl akuma South Sudan in 2005. Ë cïn yï Darling Wisdom Academy ku jël other schools, private schools kɔ̈k. Ku akuma dɛ̈t acie enough bï raan ëbɛ̈n bï kuɛɛn. Kënë, alë ban akuma South Sudan, especially Ministry of General Education, ala ba leec, because a private education acie allowed. They have allowed the private citizen to practice in education. And so we will serve our country all. Kërë kër ë dɔ̈ɔ̈r, akɔɔr wek kɔckua, bï dɔ̈ɔ̈r yen bï luɔi. Dɔ̈ɔ̈r, raan bɛ̈n aye thiëëc. Dɔ̈ɔ̈r, ayïn cath yï lääu nɔm. Dɔ̈ɔ̈r, ayïn paac, ku loi këdun kɔɔr, yïn lääu nɔm. Na dɔ̈ paanë, ke naŋ yï dɔ̈ɔ̈r, anything abuk looi in this country. Ku ka cïn raan dɛ̈ bɛ̈n të pei, bï paandu bï looi, aɣet cï bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k ya ke piŋ, ake looi wär ke ke. Lakin anɔŋ ku dɔ̈ɔ̈r, we will do all we want in our country, ku paanda, ku yïk abï aa paan piɛth. Wek ca kek leec, Nhialic kenë week, Nhialic kenë Monica, Nhialic kenë bänykua, Nhialic kenë family Monica. God bless you. Thank you very much. Amen. Program dan diɛɛr rin kuɔ bï wɔ lɔ nɔŋ kɔc kɔ̈k cï bï dhil jam alɛ. Amen. Ku wɔ ben ë nɛn ke Yuɔl, kek abuk ë cɔl Manin Gɛrɛŋ. Gɛrɛŋ Alëu, yï bɛ̈n. DJ, DJ, DJ. Thank you so much. Honorable Michael Makuei Lueth, Minister of Information, Broadcasting and Postal Service. Yïn ca leec bɛ̈ny. Protocol atɔ̈ tëde. Yïn MC, acie ɣɛn bï jam në nyin yic. Ku ka cie raan tök bï jam në nyin yic. Kë cïn ɣɛn, ku acie raan tök bï jam në nyin yic. Wec diɔ̈ɔ̈r Awulian tïŋ, bɛ̈n cïn bɛ̈n. Wec kɔc dït Awulian acä kek tïŋ, bɛ̈n cï kek bɛ̈n. Ayeku lueel nyan thiin cɔl Yuɔl, ee nyanda ëbën. Acuk tek, ee nyan ë Dɛɛr kenë Awulian. Na kënë ca bɛ̈n wën, Malɛn ke Yuɔl. Ke Malɛn ke Yuɔl ya dɛ̈ŋ aa Dɛɛr, acï ke thiaak Dɛɛr ëbën. So, aa bɛ̈n ë diɔ̈ɔ̈r ë Dɛɛr. Meli nu töŋ ë Yuɔl atɔ̈ paan Jɔn Woi. Meli nu töŋ ë Yuɔl atɔ̈ paan Ajaŋ Ariik. Ku jɛn a raan tɔ̈ paan Jaŋ Wïïr. Thank you, thank you. Ke ya bï kɔn bï cï bɛ̈n jam tënë bä ke cɔɔl. We ca kek leec, we wun Awulian. Nyandin Kai, yïn ca leec. Nyan Kai ke Atem, yïn ca leec. Ɛn ka ŋic tem muil muil ke thïn. Ɛn ka ŋic tem muil ke thïn. Awën jiɛɛm nyan thiin cɔl Yuɔl, I even shed tears. Because determination duɔ̈ŋ ŋiɛc, and I know people were kekedi. I know the fast you underwent. Ke abï lɔ piny, ke diɔ̈ɔ̈r Awulian, acï mama Jɔɔdït acï bɛ̈n, mama Cɔldït acï bɛ̈n. So mama Cɔldït, ku yïn Col Mayen, ku yïn, kɔc dït ke Joseph Dun Aleu, ke we cï bï bɛ̈n jam ëbën, ke we bä ke cɔɔl, bä ke bɛ̈n jam ë nyin ë naaric. Thank you so much. Athiɛɛn Nyaŋ Thii, wek kɔc cï guëër, wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Mɔ̈ɔ̈th tueŋ ë kanitha, wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Raan dïït dak wɔ ë paan Bor, Michael Makuei, yïn ca mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Thalatin, Paramount Chief Makër Deŋ, yïn ca mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Ku jɛn aa kɔc cath yïn, ku jɛn aa thukul, Arɛɛm Riɛk, yïn ca mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Yïn ca mɔ̈ɔ̈th arëët uncle. Uncle Arɛɛm, yïn ca mɔ̈ɔ̈th arëët. Yani cä uncle, yïn ë nɛ̈r ë Mabiöör Kuer Maker, ku Mabiöör ë wany math, ayïn ë nɛ̈r. Anyï piɔ̈u miɛt arëët, nyan thiin nyan kai, man cï kë puɔth cï looi, ca miɛt piɔ̈u, ca miɛt piɔ̈u arëët. Aman yïn nyan thiin cɔl Yuɔl, thäär wek alam, acan wun luany, athäär kën jɔk, aka cï jɔk acï cöök. Wun Gäräŋ, acï thɔ̈ɔ̈k kën jɔk, ë paandan Bor, aka cïn kë cɔl jɔk paan Bor, tïn acï cuɔu roor. Yïn, aya lueel athäär wek alam, ba galam, ba tiaam rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Ruɔ̈ɔ̈n bɔ̈ tï, ke ka ya lueel ëlë, ë thukul awën, abï dɛ̈ kɔc kɔ̈k bɔ̈ yï cök. Abï dɛ̈ kɔc kɔ̈k bɔ̈ yï cök, na nu kë bï, kë cï, kë tɔ̈u Junub tënë, ee yen bï kɔc jɔt, acan bï kɔc tim. Wään, bɛ̈ny kɔ̈k aake wo wuɔɔc piny, kë cï ke wo cie kɔc kɔ̈k ë gɛm. Ku manë, aya lueel aman cï yï Yuɔl ake bɔ̈ nhianë, aya lueel ayen ke lɔ Junub nhianë ëbën, aye mɛnh thou thukul yic ëbën ke bɔ̈ nhian cï Yuɔl, aya lueel alë, ke ya bï thök, acan kɔc bï jam ajuëc. Ka thiɛɛi yïn nyan thiin cɔl Yuɔl, aya lueel ka bï tɔ̈ kenë yïn, kë ba luööi paan Bor, ku jɛn aa kë ba luööi paandun, ku jɛn aa kë ba luööi balɛɛrdun, ku kë ba luööi Junub, aba looi rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Aya lueel athiɛɛi dï ke ya yïn näär, aya lueel ka ca yiën yïn, yïn bï gup pial, ku thukul aba tiaam rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Riɛl cï kɔc kuɔ yiën ɛn, ku wɛ̈t cï kɔc kuɔ yiën ɛn, ke ya sultan bita, kɔc kuɔ yiic, ke yïn ca yiën riɛl, ku yïn ca yiën athiɛɛi, ku ka bï, an, Nhialic abï kɔc kenë yïn rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. An bï kɔc tɛ̈ɛ̈r rin ke an, cɔl Col Mayen Akei. Rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ëköölë, yïk yok lueel wɔ diäär acï ku bɛ lueel. Yen wek kɔc cï guëër wedhie, tik en adhil mit. Ku tik, yen abï, ë ke mec bɛ̈ny nhial. Wek, kë cɔl nyan diɔ̈ɔ̈r ëbën ka luöi mabruk. Kɔc cï mɛɛn ë dhïc, kɔc naŋ pɛ̈i ke thok. Alec keek, paan ë cɔl Makuac, ë miëth wut. Kɔc ë bɛ̈n ë Makuac, aya miëth ë baai. Gɔl ë bänyde ya thïn ë Madöl. Ku jɔl a bäny kedhie nyiɛɛike, abï bɛ̈n guöör ë babada Gäräŋ Anyiɛth, ku Michael Makuei Luɛth, ke ka ye miöör ë wut baai në paan Bor. Në wok wadhia, ë Bor ëbën, gɔl abï ale guöör dum de mony kueer, mɛɛnë acuk thiëëc ëkööl cït kut. Wɔ cï rin tïï, ku wɔ bï rin tïï. Mïthkuɔ kedhie aa gär. Mïthkuɔ aa gär. Ke ke na wei manë ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ku acïn mɛnhdan cie gär. Eeŋö? Ku diäär Bor, aa diäär rin piɔ̈ɔ̈th. Gɔl ë diäär Bor aguc ɛn wɔ rin piɔ̈ɔ̈th. Na lɔɔr Bor ëmanë, ë ka yök ke thor ë degik, ku ka nyop cool, ku ka ɣɔc në ye yɔt wïïr, ku ka thɛɛr, ku ka guɛ̈ɛ̈r, ku ka ca yök wäär ke ye yiëëŋ, wɔ yiëëŋ cï diäär ke Taposa. Kën ku riɛɛr, ku athal awalwal aku diäär, ku akuany thääu ku lam. Ye ka yen ake luööny aka ke cie can mïthkuɔ. Yen yïn ba kuën ë luɛth, Nhialic kec në yïn, kɔ̈k mïthkuɔ kedhie abï riɛl. Ku na nɔŋ mɛnhdan ë gäri, ke bï ya look, ku ka ben ë wëu ke ya juaar. Buk ë lɛɛr. Mɛnh ya ŋic gäi. Wɔ wär röör ëman tɔ̈ wɔ tënë. Cak aye ka miɛt wä. Wɔ wär röör. Yeŋö cuk ku jal luöi wɔ wek röör cï wek wɔ leec? Cak aye ke cak nyic. Ba ye këda. Ba ye këda wek ye ke luöi. Wan en ë biu la guër, wan en ë diɔ̈ɔ̈r nyɔ̈ɔ̈k. Na le ke mɔc cuet biɔl. Ku je yɛn cool kënë cï je cuɛt diäär. Ee ye yic kënë, yen ka cï diäär bï aa këde bï raan guöl yïn ba yuiu, të cï lɔ nhial ke ye bɛ̈ny, bɛ̈ny yiicdiɛ̈. Yïn ma bɛ̈ny ma kuën luɛth, bɛ̈ny yiicda, ke wɔ ye diäär Bor. Ku yïn ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Kaar ba gɔl, our minister, Michael Makuei, kaar ba lɛ̈k yïn, thank you so much. Acan wek paanda acï yï rëër, raan cït Makuën Aluɛɛr, bï bɛ̈n këde nyan thiin yic. Yen kɛ̈k ye cɔl kuat, bï kɔc kuɔ̈c röt yïn Michael. So, alë ba lɛ̈k thank you. Alë ba lɔ daŋ kɔc kuan kanitha, ke ye wek kuɔ̈c wɔɔk, alë ba lɛ̈k thank you. Sultan kuɔ, wek cakë lɛc cïn cï wek cieŋ ëtɛ̈ɛ̈n, wek an cï piɔ̈u miɛt. So wek cakë lɛc, alë ba lueel 35 wɔ ye. Wek paanda kɔc ke gɔl 35, ayï wɔ wɔ ya jɔk kɔc tënë. Të ban akuɔn lueel ka be Makuën Luɛth abï bɛ̈n correct. Wɔ ka the first year ke tiam ana cï yɔt wei. 1984, ka SPLA daŋ pɛ̈i ke dhom arökic, ku loku, wɔ cï la bɛ̈n ëmënë. So kë kaar ba lueel cän nɔm acol acï jam arëët. An ke bɛ̈ny diäär ka Awulian, an ke bɛ̈ny pan ë Aduɔ̈n, an ke kɔc jɔk Kuɔl Madïŋ. Rin cän acol man Mamer Awulian, Mamer Ric, ke ka yen ke cɔl yen acɔl. Kë kaar ba lueel nan nyan kërë. Ɣɔn ya tɛ̈n wei an, ayɔl bɛ̈i thukul yic, ke ye cɔl intermediate, ka tɔ̈ dhöl ë diäk ku ba lɔ senior. Go ku yɔɔt wei, ɣɔn ë Kɔriɔm. Kë kaar ba lueel education ya jama. Education, don't take certificate ku lueel ca piööc. Certificate is a paper, a paper bɛ̈ny. But how to show that yïn cï that certificate aca looi, ee your attitude. The behave, you know, behave. Yen ka yï nyuɔɔth that person acï piööc. So take education ke personal, don't take as a paper. Yes, yïn cï la tiam wään. Ku na cïn kënë tɔ̈ yï nɔm, ee kënë la tiam. So, ke So, kë thiin ë ka kaar ba lueel ke aye kɔɔr kɔɔr duk, but an kɔɔr ba jam ke col ke lɔŋ wa kɔɔr buk nyïïr ku wɛ̈t thii ya kɔɔr buk ke luɔi support. Acan adeŋ wɛ̈t ke rou ku nyïïr ke rou them ba ke balance. Mɛn cï lui apiɛth ë thukul yic, ye ka yuku cuɔt tueŋ. Ku raan ke lui apiɛth ka yek döŋ ken abï kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, yen malɛc wɔ cï dhaman ëbɛ̈n acuk lööm. Ke yen kaar ba jal lueel ciëën, kɔc kuɔ cï wël kedhie acï ke lueel, wek bäny cï guëër tɛ̈n ëbɛ̈n, gɔl bɛ̈nyda Michael Makuei Lueth, wek cak dɔm cin rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ke yen kaar ba lɛ̈k kɔc kedhie, kɔc ë ŋiɛc gät. Ë wɛ̈ɛ̈r cï raan wär kɔc kedhie në nyïc, cï lueel raan cɔl Solomon. Alueel Solomon ku lueel, ye kë cɔl nyïc, ee bɛ̈n të yï riɔ̈ɔ̈c ë ŋa? Të yï riɔ̈ɔ̈c ë Nhialic. Raan ë riɔ̈ɔ̈c ë Nhialic, aye nyïnyde ë dhiac. Raan ë Nhialic nööm, aye nyïnyde ë Ee kɔc kɔ̈k ka ye ke kony cït man ë kë cuk piŋ, ënɔŋ awun Nhialic arɛɛm riääk. So nyuc ka bänykuɔ, nyuc ka kɔc ŋic gär, nyuc ka bäny, nyuc ka nyic ku të ye nyuc ëbën bɛ̈n. Ku yïn nyan, yïn nyan ë nyan käi, yïn nyan ë nyan käi, na ye kuën apiɛth, kï duɔ̈n lɔ mät në Nhialic. Ye Nhialic ye tääu tueŋ, ku ye Nhialic ye thiëëc në nyin diäk, akan aa nyuc ë class yic, ku nɔŋ competition kɔɔr ba looi, kï kɔn Nhialic thiëëc, Nhialic en ke nyuc gam. Kënë en ke kaar ba lɛ̈k kɔc ë guëër në ëkööl ëbɛ̈n, buk Nhialic mɔ̈ɔ̈r tueŋ ke en nyuc gam, rin ke cï Kërtho Bɛ̈nydït aa. Yïn ca lec, yïn ca lec, Joseph. Ke wo ye nar, anɛŋ gïth thiin cï ku tak buk bɛ̈n yen Yuɔl. Kë gɛɛk duɔ̈n cäk looi wek Dɛɛr, wek anɛŋ ŋic nyanduɔ̈n. Kë cï ku tak, ke wo ye naar, buk yen Yuɔl, ee computer Lenovo. Kan bï cien, bï la cien difficulties kënë käkɛn ye ke gɔl. Ë ka bï nɛɛr de Yuɔl ba löŋ gift from nɛɛr ku. Ku luel Ajɔɔk Kuɔl, luel ka cïn software, software abï la tääu thïn amic den, amic den atɔ̈ thïn tënë. Go malɛn ken ke Yuɔl, go bɛ̈n ë gift den. So ke we Awulian, gift kuɔ, acï ke kïn ka. Ye ke ye ku looi wäär kɔn nyan ë mel në tiam. Nyan ë mel në ka dɔm awel wäär, primary school South Sudan ëbën. So yïn raan awën ye lueel, ye nɔm të kuc, wok anɛŋ big share thïn wo Awulian. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Panada. We really appreciate kë ca luɔi Yuɔl. We cuk leec, by a very supportive man. Kë ca luɔi ëkööl acï nɛ̈r ku ka cï kë looi ba mïth of blue. Wɔ nyïïr ke Bor. Wɔ cie piɔ̈ɔ̈th ayiɛ̈n, wɔ bɛ ya yuk acin. So thank you so much. Të bɛ̈n cïn wek bɛ̈n ë kuc cït kënë. Before I welcome the next person, whereby kë cï Yuɔl looi ëkööl ëmɛn acï duut yic. Ku kënë apiɛth buk tïŋ ë wɔ ye mïth nyïïr tɔ̈ në bɛ̈n. Yen, yïn nyan, the first priority, yïn ya the hopes of your mother, whatsoever the case. You know, röör atɔ̈, yes, supports you, wɛ̈t kuɔ gam wɔɔk atɔ̈, ku apiɛth arëët, ku ayuku leec. But yïn mɛn nyan, at the end of the day, kë pïïr moor ë tɔ̈ yeth. So kë cï Yuɔl looi në kuc cït kënë, wën nyïïr tɔ̈ bei tënë bɛ̈n, wën nyïïr piŋ ëköölë, yïn raan ŋic pïïr man atɔ̈ në ye yeth. So whatsoever steps yï ke luɔi taken in your life, kë kɔɔr bï kɔn aa ŋäär tueŋ ë moor. Kë kɔɔr bï kɔn aa ŋäär wɔ nïïm tueŋ aa mɛ̈thkuɔ. Anɔŋ mɛ̈thkuɔ kök yen raan ke cath ë cök ë cï cïn wal, cän bï wɛ̈ɛ̈r ke luɔi sacrifice ba ke cin. Anɔŋ mɛ̈thkuɔ kök yen raan ke rëër ke cï alɛ̈th cieŋ diäär thok ë ke cï ke cieŋ cän dhuk cieŋ na lɛ̈th. So wën yï tɔ̈ bei tënë, akɔɔr bï mɛ̈thkuɔ duut yic, they have sacrificed a lot for us. Ku kënë alɛɛc ɛn Yuɔl. Në kën Yuɔl looi në kuc cït kuc, ë ka ya dhiɛl ënɔŋ kɔc kɔ̈k ke kuc man Yuɔl guɔ̈p. Kɔc kɔ̈k luɔi kën yen ke kuc yen ke cï en muɔ̈th, but në ëköölë, kë wäär cï Yuɔl looi ka cïn kɔc paanden ëbɛ̈n acï man Yuɔl acï luɔi recognize në kuc cït kënë. So nyïïr, mɛ̈thkuɔn ë kan. Mɛ̈thkuɔn ë kan. So the next person ba lor në at this juncture, the leaders of Deer Youth Association in Juba. So Mr. Chairman, Mr. Makol, yïn yeku looi welcome. Wɔ kuɔny ke run juëc ke ku ciɛɛt köl. Kë rou, ë lec kɔc dït cï guiir kedhie, man ɛn ke Honorable Michael Makuei Lueth, ë Minister of Information, Communication and Postal Service. Wek General cï guiir, Bäny dït ke baai, kɔc dït ke dhiëth wɔɔk në märkuɔ ŋuɔrkuɔ, wek röt thii cï guëër, thukul cï Yuɔl ke tiɛm thïn, thukul cï ke invited, ku wek kɔc ke media, wek ca ke loor në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kääc wën nïm tënë, kë bän jam thïn në këde Yuɔl në tiɛm cïn kɔc nyuɔɔth. Yïn Yuɔl Manyɔk, yïn ë nyan Awalɛn, ee yïn ka kuany ku cök, acie wɔɔk, acie yïn kuany wɔ cök. Can kë ca nyuɔɔth wɔɔk tënë, acïn raan thöŋ ku yen. Ee yïku thɔ̈ŋ ye röör ke ye looi, ke ye kɔc ë ŋuɛ̈ɛ̈n, kïn ëmɛn ë piɛc dhiëëth, yïn cï wɔ nyuɔ̈th piny nɔm. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ke ye thii wäär ë paan cɔl Dɛɛr ye paan tɔ̈ nɔm. Kë aca lueel në cä kanitha Africa, cït South Sudan nyuɔɔth thïn, yen ke cɔɔk duya, yïn cï paan ë Dɛɛr aca nyuɔɔth në yïnɔm. Na në cɔl nɔm duɔɔk kï ku guiir tënë nyankɛ̈i, ë nɔm duɔ̈k acɔk kɔc juëc ke bɔ̈, ku buk bï lɛ̈k yïn, ë buk yï juak kë tɔ̈ ke ye cie buk yï bɛ̈n ë miëth ciɛ̈n, can paan Africa tënë, acï ŋɛk yök nɔm tim yï thɛɛr ke lueel ë miëth piny ku buk thou. Lakin nɔm, cï mama lueel nhial piɛth en ye kɔɔk adu, alueel, Nhialic ë ka. Nɔm tɔ̈ kënë yïn ë Nhialic ke yïn ë yïn. So nɔm, dhiackï nyuɔ̈th wɔɔk bï wɔɔk kɔ̈k, dhiackï ke yuk ke tïŋ në yïn guɔ̈p. Kɔc bä ke leec arëët aya mɛ̈rcä. Nyankɛ̈i Yuɔl ɛn ë mut tik. Man kääc ɛn ë nɔm cä bɛ̈n tïŋ yïn ë mut tik. Yïn nyan amɛ̈r, ɛn ë wun nyan tueŋ. Ba la Dɛɛr wäär ku luɛl, akɔc aa ke lueel cïn kë looi kï. Yuɔl ke cï bɛ̈n man cïn kë cï kuɔny wɔɔk. So Bol Andiɛ, yïn cï kë piɛth acä luɔi ɛn, acï piɔ̈u lɔ yuk. Ɛn ë mut tik rou yan cï mama thou, ku tik alɔ muk. So diäär acie kɔn ya muɔɔr röör. Kɔc tɔ̈ shirkal tënë ya kɔn muk diäär ke. Ɛn lɔ ya diäär amuk ke. Mïth mïth tïn ya tɔ̈ shirkal, a mïth muk diäär ke. That's all right. Ku mïth muk ke ku wɔ röör, ke ka rɔt tëë cɔl keek. So, a wek aa caar ke nhial wek diäär, diäär anyankɛ̈i Yuɔl man bï a tik ya në kööldɛ të cï ke thok në thukulde. Ë kënë nyuɔ̈th kë baai, anɔŋ ke lëu diäär cï röör cï kë lëu. Alɛɛc ciëën yen awek, tik acie kën të tɔ̈ meth ë yic bɛ̈i ke dhoŋuan, ku moc acï tik thiëëc cam kööl tök ke kɛn. So kënë ë nyuɔɔth wek wac ënë wɔ, ku ka lɛc ɛn wek arëët, Nhialic kën wek. An bï dhaman abä pär, a wɔk abï ke bï leec, acie wɔn abï lek wek, Nhialic kën wek, wek ca lek wek thiëc duëër. Highland Bright Academy. They selected one body, the toughest and the hardest. All right, they do. Would you be the body? Ladies and gentlemen, we are NBD Club from Highland Bright Academy, here to recite a corpus entitled Girl Child Education. Oh yes, in the house of learning, let her feel value. Teach her well with love and care, for our knowledge is our most precious wealth. So sit back, relax, sit back and enjoy as you listen to the importance of girl child education. Oh wow! How education is a powerful tool against early marriages and exploitation. Her knowledge is our protection. Let her dreams and aspiration fly higher as she discover what is in the store. Let her rise up and drop rape, drop hatred, drop killing, and support girl child education. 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 Education is all we need. Education is harmless. Guns are deadly, big spend. textbook for growth. We are MDD Club from Island Bright Academy, dedicating these songs to the world about education. We need education for the betterment of our life. Dear leaders, we need education for our future. We need a better job. Our leaders, we need education for our future. We need a better life. Dear leaders, education is the key to our success. Our leaders, development and peace are the keys to our success. In my future, I want to be a teacher. To teach my people, I need a better education. Dear leaders, education is the key to our success. Our leaders, development and peace are the keys to our success. In my future, I want to be a doctor. To treat my patients, I need a better education. Dear leaders, education is the key to our success. Our leaders, development and peace are the keys to our success. In my future, I want to be a lawyer. To defend my clients, I need a better education. Dear leaders, education is the key to our success. Our leaders, development and peace are the keys to our success. Dear leaders, we need education for our future. We need a better job. Our leaders, we need education for our future. We need a better life. Dear leaders, education is the key to our success. Our leaders, development and peace are the keys to our success. In my future, I want to be a teacher. To teach my people, I need a better education. Dear leaders, education is the key to our success. Our leaders, development and peace are the keys to our success. In my future, I want to be a doctor. To treat my patients, I need a better education. Dear leaders, education is the key to our success. Our leaders, development and peace are the keys to our success. In my future, I want to be a lawyer. To defend my clients, I need a better education. Dear leaders, education is the key to our success. Our leaders, development and peace are the keys to our success. Thanks for the given opportunity. Let the sitting protocol remain observed. I'm by the name Prisca Coleman, a proudly pupil from Highland Bright Academy. Ladies and gentlemen, it is my happiness to stand before you and talk about the topic that is closer to my heart, girls' child education. Education is a fundamental right to every human being, and it is important to ensure that all children, regardless of their gender, have access to quality education. But in our society today, Millions of girls are denied their right to education, which is too injustice. So our dear parents who have attended this function today, avoid the act of denying girls child education. Take it in peace. I am too young to argue with you. Lastly, thanks to the parents and teachers of Monica Yuan Manyok for supporting her academically. Monica, we wish you all the best in your studies. I say this for justice, liberty, and prosperity. Education for a positive transformation, and thanks. Our in-law, David Mayuɔn Naŋ, en nyan kɛ̈i Abɔl, we cuk welcome. Na cï wɔ nïïm määr wën ke kën ku lueel, Deŋ Manyɔŋ Anyiɛth atɔ̈ tënë. Wak ku nɔm cï guëër, akuma Junub Thudan, Michael Makuei Lueth, ku jɔl a nɛ̈rkuɔ, man ë cï bɛ̈n ënë, cï diɛɛrken kër ënë, acï wun kɔc Deŋ Ajök, ke wun ë Dɛɛr ëbɛ̈n acï ke loor rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen kë bä dhiɛɛt ënë, wek kɔn ë jam, yï keth atem cï mɛnh dhuöc anyiɛɛi piööc, yiic, ake ka ke dhiëth ke kerou, anyïïr kerou nyin. Nyan dït ë cɔl Ajɔ̈ɔ̈r, Ajɔ̈ɔ̈r Biöör en ye kööl ë dac ke cie. Yen ë cï kan tiɛm wäär tueŋ, atɔ̈ Cairo, en ke të cie lɔ thïn agɛ̈t en thïn. Nyan thiin ë cɔl Yuɔl, Monica Yuɔl, yen ke cï ke tɔ̈ piny wäär. Na wäär ke cï bï lɔ̈ŋ looi wäär cï nyan jäl, en ke cï wek kuɔ̈n nïm ënë. En ka yan we leec ya wek kɔc cï keth atem leec, en ke cam Manyɔŋ Anyiɛth piɛc thok wäär. Muɔɔkden ku piööcden ë tɔ̈ thïn aya. Yen acï piööc, acï ke piööc kerou. Yen athou wäär 2023, en ka jiël en thou. Man wek kɔc ë guiir ënë, lɔ̈ŋduɔn aca nhiaar, acan, na nɔŋ bï piɛth le Monica Yuɔl ë bɛ̈i, ke we akuma Junub Thudan, wek abï kan ŋic ka cie ɣɛn. Wek akɔn ënë. Acan ŋu, raan yen ë piööc yen ë cɔl Arɛɛm, wäär cï athëën ë competition ke yen ke cï raan ë dhiëthë. Acan yen ke lɔ wäär, yen ka nyic bï Yuɔl lɔ thïn. Ku ë raan ë dhiëth ɣɔn yen, akën bï piŋ an, jël yuɔ̈ɔ̈u wäär, ye luel alɛ kë cï Monica Yuɔl looi. Ëmɛn ajuɛɛr jël kënë bï looi ke jäl ɛn bɛ̈n. Wäär cï wɔk bï looi wɔ ye kɔc raan, acuk ŋën akuma Junub Thudan nɔŋ kɔ̈k ken kɔ̈k ŋën ke. Goku kan gɔl wɔ ye kɔc raan. Ku na cie ye këdï yïn akuma, yïn këdï cak kënë gɔl bï kɔc jak kuɔn nïïm. Go man thiɔ̈kë, yïn lëu ku buk yï kuɔny aya can, na nɔŋ kë cï rɔt looi, ku wɔ ye kɔc raan wɔ lëu buk le, ku buk looi. Yen we cä ke leec guiir cï wek guiir, ku jiäk thon cï wek e thɔn. Meth aye thɔn, ka looi ke ë nekë, ku cuɔ ba la lɔc ëmɛn cïn thukul cïn ba lony kawaja. Ku ye miäk ka bï dhiɛc ke tak kɔn le looi kɔ̈k ke looi ɣɔn, ayï ŋadï ku ŋadï. Abï gɔl wek kɔc dït ka akuma, ku jël aa raan ë piööcë, ku nɛ̈ɛ̈r, bï jäl abɛ̈n ë wɔɔk. Yen wɛ̈ɛ̈r le wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ë guiir cï wek guiir, cï wek wɔ kony ë kënë, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. An, ke raan ë cɔl Abraham Deŋ Manyɔŋ Anyiɛth. An, de tɔ̈ɔ̈n ë bɛ̈ny wur, ë Dɛɛr ëbɛ̈n, ë gëde tääŋ thïn, yen wek cä ke leec. Yïn cuk leec arëët yïn Deŋ. Wëë ŋoot tëŋ ë tak thïn, tëŋ ë ŋa cï mɛnh jɔl looi, cïn cam ya. So nyuɔ̈th ë. Tëë bï Yuɔl thïn cï man, yan, ba cam arëët. But kë ba lueel bï Yuɔl lɔ piŋ. Yïn cï jam wɛ̈t piɛth, ku wɛ̈t wan kony tɛ̈n. Wɛ̈t jɔ lueel, jɔ lueel, na nɔŋ kë tɔ̈ në pɛɛi nyin, pɛɛi kɔ̈u, kan bï lɔ thïn. Ë wɛ̈t jɔ lueel, piŋ ë raan kany në Arab Abiɔla. Na kany në Arab Abiɔla, ka wën lueel, ke wën gäär dɛ̈t tëdiic. Ke ba nyic ya, wäär kony në thukul yic, nyan dït akïr ë bï yïn a lueel në nyic. And one of the best student, Guiding Wisdom, Guiding Wisdom, ke Nyandiɛ̈ among them. So, ka bï lɛ̈k yïn wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r gɔ̈ɔ̈r dapter yic, ku bän yï woi, pïïr wɔɔk. Rin cïn cɔl Jɔŋ Thiëëc, cïn cɔl rinkë. Wään cïn baai wɔ ye dɛɛr, jɔl pan bäny den, ke ke bï ŋën nyan kën arëu, Jɔŋ Thiëëc. Lïl yïn alïl, në ba lɔŋ dɛn yïlë, acan kek atɔ̈ lɔ kuc, ku wɔɔk wɔ tɔ̈ lɔ Jɔŋ, ku Pagɔl yen tɔ̈ bäny den thïn të cï lii. Lïl yïn alïl, yen ke jɔ nyuɔɔth tënë. So raan nhiaar të cï jam, ee yï lueel, yïn ë bɔ̈ tënë kɔc cïu, kɔc ë ke taar. Ee tɔŋ dan ke ya luɔi, ke ka bï lëu ke mïth. Let you transform the education from traditional manner to be contemporary education or modern education. Kënë jɔ looi yïn Yuɔl. Because wur ku kɔɔr ake kɔc cak diɛɛr, ku ake gäm kaar, tɛɛr ke jɔ tääu fi form, ku jɔ tïŋ. So, ee këdun wɔ ye röt thiëëk kedhie, the education must be transformed or to be accelerated from a traditional manner to be a contemporary or to be in a modern form that is a current today or need of current today, which is where of technology. So must fit like that. Kënë këdu. Ɛn ku jam arëët ku ka ba luel ke, ke we ye dɛɛr, nyanduɔ̈n ë Junub Sudan, acï lɔ nyuɔɔth cï bɔ̈ basketball. So, Junub Sudan ëmënë, aye lueel ake young nation. Ku to be called young nation, ku to rec, to deny that we are not young, we were there before that. What was lacking was examination already. Therefore, it's you generation to deny that being a young day and night. So what do we call the pinum, the cɔl share, or cɔl poetry or writing? Kënë ye piɛth ca looi wai. Kë ban thök, an wek wai dɛɛr, ee piɛth bï mïth dɛɛr piɔ̈u ku röt köölë. Na cï Yuɔl Manyɔk Anyiɛth, cï wɔ la nyuɔɔth në piny nɔm, pan cɔl Dɛɛr ë nyic, pan cɔl Junub Sudan ë nyic, pan cɔl Bor ë nyic. Yo cï naŋ dɛɛr ku röt piɔ̈u köölë, bï lueel yïn tɛ̈n bɔ̈, am tɔ̈ among the top 10. Cï rɔt lëu wärkë, ë wäär nyan ë tɔ̈ wäär kënë kitab. Gɔl ë tɔŋ, ënë ke yut tɛɛr. Wɛ̈t tɔŋ cï gɔl kitab, we mïth cï tɔ̈ tɔŋ guɔ̈p, we ba looi. So, kë ka bï lɛ̈k wek, anɔŋ kë tɛɛr ke wek kuat, anɔŋ kë looi wek këdu. The commitment that carrying here. So, when you want to set your goal, you have to pursue with determination. If you are really setting a goals and you are pursuing with determination, you achieve what you want to achieve today. So, kënë piɛth, ku tɔ̈ në wɔɔk wɔ kɔc. Kë ba rɔt jal wok, an jam nyin ë Dɛɛr, na jam nyin ë Dɛɛr, ke lazim na wɛ̈t ba Dɛɛr Dɛɛr. Kɔc bï jam arëët, kɔc ca bï jam, ku jam wääc ke kënë, ë kɔc bär. Na kɔc bär, ke ka ba lueel ke, nɔm piɛth, nɔm piɛth, ë kɔc kony kööldä. Ku nïn tɔ̈ wɔ thïn kë, ee nɔm ka bï cam, because ë nɔm, nɔm ŋic, aye jäl ë kööl cï thou, ku na pïïr, ka tɔ̈ kën yïn akuny, yïn akuc kööl bï ŋa rɛ̈ɛ̈r. So, kë ka ba lɛ̈k wek, ke wek kɔc col, ë wɛ̈ɛ̈r piɛth ba lueel tënë. Guɔ bï man man kä. Ke wek kɔc col. Në wɔ tɔ̈ wɔ thïn wedhia, wäär tɔ̈ wɔ Sudan ke wɔ yï kɔc col, wɔ ke cïn kuru. Wäär tɔ̈ wɔ Sudan wɔ cïn kuru. Na wäär ku nïn lääu, wɔ cïn akuru në Sudan. Në tɔ̈ dɛn në Uganda, Uganda acïn kuru. Wɔ ke wek kɔc col, wɔ nɔŋ kuru në Uganda. Ke wek kɔc col, ke nyiɛɛn acïn kuru, ku ke wek kɔc col, wɔ nɔŋ kuru. Le wäär tɔ̈ wɔ thɛɛr tënë wɔ tɔ̈ wɔ na röt tënë wɔ ke cïn cɔl kuru. Wäär cï wɔ nïn lääu, wɔ cïn akuru. Kë ka, wɔ ku cï lɔ ku America, lɔ ku Australia, lɔ ku Canada. Wɔ jɔ piŋ now as it started in New Zealand. Yo, cï wɔ thiëc manë, ke yen wɔ lɔ, të yï wɔ lɔ thïn, wɔ lɔ woi wɔ cieŋ ë baai. Ee kënë, atï piɛth buk athiëc wɔ pɛ̈i wɔ kɔc. Ku bï jäl ëdë, ee buk röt kɔc thiëc ke wɔ yï wär kake mïth, ke wɔ yï wär kake mïth. Yï ku woi wär mïth kɔ̈u wudë, ee kënë, apiɛth buk atak ë duɔ̈n yï wɔ tɔ̈ thïn. Kë kɔc gël, ke kɔc pan acie, anɔŋ kë cɔl public order. Public order, ee kë yï tääu, ku yïn ë jäl jäl paande, na jɔ jäl, ke kë bï thok, acïn bï ŋoot, ku bï ke bï thuk tɔn, ë tɔ̈. Na thum jɔl de, ke yï keu, ke thuk, ke raan keu, ee kë cɔl public order. Ku public order, acie buk looi ke wɔ yï Bor, ku apiɛth, buk röt jäl wɔ yï kɔc, raan ë thöc, ë wei. Ku wan kɔc riëëu, ku ke jɔl bä bä ku wan ke jɔl kënë. So yïn Yuɔl Jɔŋ Keer, lɔ tueŋ, ku kë ba lueel ke, kɛn ë Yuɔl la, ku jam nyin ke Dɛɛr, athiɛɛi, alɔ bɛ yiɛ̈n yïn. ba la tueŋ ke yï la guɔ̈p. Ke wek kɔc ajɔl Yuɔl a, wek cï daŋ dhïïn kun, në kööl cï Yuɔl wek ë piɔ̈ɔ̈th, aba thiëëc, aba thiëëc bï ruk kam, aba thiëëc jɔ wac. Raan aa jɔ bï ba piɔ̈ɔ̈th miɛt gɔl bä ke kööl la tueŋ, bï dhiëëu ba kɔc, ke man ë lɔ gɔl ba ya ke bï ke piɛŋ ɛn, ku ba nyin lec. Yïn cuk leec arëët Ustaz. Aca duɔ̈ɔ̈r them ya dɛ cï dhaman cuɔɔr. Amen. An bɛ Michael Ayuen. Yïn ba. Kë kaar ba lëu wek, raan cɔl ke la Aguda Ajɔk. Da Tem Gak. Tem Gak ke. Tem Gak aya dhɛ̈ŋ arëët. Aguda Ajɔk. Ku kë cï kɔc Tem Gak ku Gak Anyiɛl. Kɔc cï piɛth looi, Garaŋ Anyiɛl ee ke jɔt, ku leer thukul yic, leer lɛ, Bishop Nathaniel. Ee cɔk bï nɔŋ Garaŋ Anyiɛl, ke cɔk bï nɔŋ Aguda Ajɔk Tem Gak. Baba Tem Gak. Ee wäär yï Malöŋ Alɛ, ee yïr arëët, ee yïr arëët ka William. Manë, ŋiɛr yen cɔl Nyandeŋ Atim, anaŋ anïïr kerou, anaŋ adhuɔ̈k kerou, ku Nyandeŋ ke wäär, Nyandeŋ ke bï nyan Malem. Nyan cɔl Yadeŋ Yarama. Ee tïŋ wäär, ë Mathia lɔ cï bɛ̈i, ke la secondary school. Kë kaar ba lueel bäny dɛ̈, ee bäny cieŋ të wën, ku amiɛɛr röt. Ku ke bäny cieŋ, aa gɔl kɔc. Ku cï piɔ̈u miɛt arëët cï lɔ lɔŋ bɛ̈ny Makuëi bɛ wën paande. Ya yɔ̈ɔ̈k ë bɛ̈ny Makuëi, nyan thiin ë Many Manyiɛl. Aluya Zuma, cï lɔ ke go luel ke luel wäär thɛɛr ɛn ka lɔ kan ë Mathur. Ku kɔ̈k ya cä ke invited, cï lɔ wën ë David paande. Aluel ëlë, wek diäär, wek cï kɔc ciëër, wek kɔc kɔc ŋic. Wek cï piɛth. Kë cï ke looi, ke la ku dɛ piɔ̈u. Kë cï looi man ee kë thiëk arëët. Ee mïth ke nyiɛɛi muk. Ku raan cï kë piɛth looi man ke la yen cɔk, ku aye lɛc dɔ. Ku jɔl aa Garaŋ Anyiɛl mɔ̈ɔ̈r leer en thukul. Leer Garaŋ Anyiɛl ee leer lɛɛr. Ku la ke baai cï riääk ke cɔk piɔ̈ɔ̈th pial. Kë man yen ee akëm. Ke wïc paande ke yen Garaŋ Anyiɛl. Ee jɔ Garaŋ Anyiɛl kan aa thek röt wïc kë piɛth cï looi cï ke mïth ke piɔ̈ɔ̈c ee Garaŋ. Cï ke ke yööc ke cïn Garaŋ Anyiɛl bï laar thukul. Ka wɔ yïn Bishop Nathaniel, yïn Musa, yïn paan ë Dɛ̈ɛ̈r, yïn paan ë Juɔ̈r Koc, alɛc lɔn ë Garaŋ Anyiɛl number one. Lɔn ë Garaŋ Anyiɛl ca lɔ cï ke la, ke la ku dɛ jɔt piɔ̈ɔ̈c. Ë? Ke la tim gam ke pie ke ya ke. De luɛɛl ke, jam acie ke tɔ̈ rɔt. Lakin aka ya appointed ke ka ye lɛ̈k. Ë jam ëlä wën panda, käŋku, ku ja ku ke ya thiëëk, ku bï mïth mu ya, cï paan cä ke cie tik mïth. Mïth bï cï yak man a jal cɔk ke riak. Na ye diaal ku riak ku yïk mïth mu ata yuk ke pïl adï ku yïn manden, ke paan en ke ba. Diaal ka. Bï jam arëët, ku dɛ̈ baai ka, ku dɛ̈ baai. Ku dɛ̈ baai, ku ka cïn raan rɔt cɔl, ya lueel ke këdiɛ̈, ee këda wɔ dhiak. Ku kɔc ee këda wɔ dhiak, paan Bor ee këda wɔ dhiak, ee ka le, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen, wɔ cï bɛ̈ny Jɔn Wuɔi cïn agɔu, wɔ cï bɛ̈ny Jɔn Wuɔi cuk leec arëët. Kɔn aye cɔl Akuany Atim, Akuany Atim Akei. From Pathuyith, ee cï. Ku mɛn lɛn ke, atɔ̈ bï tɛ̈n wɔɔk. So, we bɛ lɛn piny wɔɔk cï bɛ̈n tënë, we yuk ke leec, we yuk ke luɔi recognize capacities kuɔn yiic. Ku cä la bï Nhialic wɔ thiëëc, wɔ dhiɛl bï kuɔn thiëëc, buk ya tek. Në Anɔŋ mïth cï lui perform tënë wën Highland Bright Academy, we are requesting wël kë luɔi ku wɔk release anɔŋ në kɔɔr ku buk la tïŋ. So Highland Bright Academy, wek cuk ke luɔi official release, ku alɔ të duɔ̈n lɛ̈r wek thïn. Ku thank you so much for the poem and thank you so much for coming. Nɛ̈r, pan nɛ̈r Yuɔl ya, diäär ke pan nɛ̈rden, diäär ka Awulian aa jam ku luelkï wɔ tɔ̈ kenë week, wɔ cï bɛ jäl, wɔ nɔŋ another program kɔɔr wɔ thïn, ku muɔ̈th aa ka Yuɔl, ku prin kuɔ ka wɔ Awulian, more especially muɔɔr ka, lɔ ku muɔɔr lɔ ke tïŋ. So wek cuk ke leec pan nɛ̈rda bɛ̈n cïn wek bɛ̈n. Before I hand over the mic to my co-MC, wɔ nɔŋ fanan wut ënë, wɔ nɔŋ fanan mɛkdan atɔ̈ ënë, and wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayï bɛ̈n cïn yïn bɛ̈n, Aluɔŋ, you're most welcome and feel at home, and we thank you for honoring our invitation. It's okay, you need my money. So, my co-MC, you have the stage. Thank you very much, Sarah. Raan ë cɔl Amakdol, ë cɔl Alum Madiŋ Many Aluɔŋ. Yen ë wun Majuk, raan cath yen ë cɔl Kir, Kir, Kir. Ë mɛt ë wun General Kir. So, raan de tïŋ acä nyic, kek anyiɛɛi ke kerou. Deŋ Adiɛt, ye Deŋ Adiɛt Ayɔm, we cuk welcome, wën cï we bɛ̈n. Deŋ Pancol, we bɛ̈ny, akuɔc cï bäny ku cï ŋɛc gam, Kolnyaŋ. Lakin gam yïn ke chairman of Kolnyaŋ, yïn cuk recognize, my brother, you are welcome. Amen. Ke wɔ bï Sultan Makir, abuk cɔl, lakin ë ya kɔɔr bï luel nyan wä ba lok dɛɛr, bï tääu. Nyan ma ba lok dɛɛr. Bï Alum Majuk, bï Makir de, ke Sultan de, bï wïl ënë, bï loor. Nyan ma ba lok dɛɛr, ba lok panda. Ba lok, ba lok wulë. Malec, ai cɔl ë mɛktam, ë cɔl wä jɔ manya lɔŋ. Mɛktam wä ka pu, thank you so much. Nyan Guayade, nyan Kola, nyan Yeru, nyan Malakal, ku Equatoria. Acholi, ku nyan Dini Noya, en jam thii, en jam baai Sudan, en jam thii, en jam baai Junub, en jam thii, en jam baai Sudan, en jam thii, en jam baai Junub. Nyan bɛ̈ɛ̈i thok ke piny koor, yïn wïc ba jam de. Nyan bɛ̈ɛ̈i thok ke piny koor. Yïn wïc ba jam de. Nyan bɛ̈ɛ̈i thok ke piny koor. Yïn wïc ba jam de. Awä cä muɔ̈th rin Nhialic, an ë bɔ̈ an kën lɔ, ku cä guɔ jɔ̈ɔ̈mic. Dï nu në lueel kɔn la tiŋ pan many, të cɔl tiŋ pan many aluɔŋ dïc en aliu ke kar bä lɔ kɔɔr cök tɔ̈ɔ̈c. Kë tɔ̈ ka path thïn ke ka ke yïn Nhialic leec. Pride bai, a lot cï cït looi en thïn, my sister. I'm humbled and honored bä tɔ̈u këdu ye köölë. Ë guɔ piŋ aŋoot Australia. Ku ë looi gɔl rɔt tïŋ ŋoot Australia, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ba lɔ ke cuk rɔt piny, acan mɛn akï bɛ̈n aa moc rɔt en kën, ba looi nyïïr atɔ̈ thïn. So Nhialic abï juak ku bï ya cuɔt. Wël acä guɔ jɔ̈ɔ̈m yic because ɛn guɔ 2 minutes ku guɔ uncle aguɔ tääu kënë nɔm. Wek acä lec bï nɔm baai. Wa bï jal yök, lakin ben kalas lɔ ku. Wën ë guŋ Ajök, Luŋ Majök, wën ë kɔc cath kenë yïn, ani piɔ̈u arëët, bɛ̈ndu tënë manë. Miɛt de piɔ̈ndiɛ̈, Anɔŋ raan cɔl Keth Atïŋ, Rebecca Keth Atïŋ, yen ka ban tëu kan miɛt, ku yen ka ba gam alɛɛc, kën Manyɔŋ Anyiɛth, ku mïth ke Manyɔŋ Anyiɛth ke dhie ye dhuɔ̈k ku nyïïr. Në cïn nyïïr ke Manyɔk, ka në cïn dhuɔ̈k ke Manyɔk, ë dï liu Keth Atïŋ, ku ta muɔɔr ŋɔ̈ɔ̈ŋ alɛɛc. Muɔɔr ŋɔ̈ɔ̈ŋ alɛɛc, paan Manyɔk ëbɛ̈n, gam alɛɛc, ku jäl Keth Atïŋ yen bɛ̈ny në luɔi cï looi, tɔ̈ nyan cɔl Ajɔk ke Cairo, ku Yuɔl abë lɔ US, man an, bï piɔ̈u, në muk cïn nïïm muk, ku cä keek piɔ̈u wën kɔc ke paandu, lan piɔ̈u yuk. Ku lë ba lueel, alec man ë Keth Atïŋ, acan tïŋ amuk Keth, yen ke piööc Keth, bï Keth mïth ke bɛ bï piööc. Kënë amiɛt ɛn piɔ̈u në kuande yic ëbɛ̈n. Në la tueŋ yiic, kɛn jam ëlë. Yïn Yuɔl Jɔŋ Kiir, ku ye Yuɔl Manyïn Jaŋdït, yïn nyan wänmääth, lë ba luel ayïn, në ye köölë, daai ke kɔc cï nyuc ke kedhie, woi keek, acïn dɛ bï raan peei, raan ë ɣön ë këdu. Kë ca looi, ca looi paan ë Junub, ku aca looi Africa, ku jël alon ca looi piny nɔm. Ca piŋ ke yïn, yïn ke number one në Africa, ku yïn bɛ raan number nine në piny nɔm, në kɔc dït cï. Yïn jël tɛ̈ɛ̈r, yïn jël ku tɛ̈ɛ̈r. Aluelku ke nɔm kɔc aa nyin Jaŋdït, aluelku ke nɔm kɔc Biööde, aluel Awulian ke nɔm Awulian, aluel jur ë cɔl Atir, aluel ke nɔm Atir, aluel na ken ke Keth Atïŋ, na ke nɔm daya, yïn buk tɛ̈ɛ̈r, ku na yïn cï woi, yen kïn buk yï tɛ̈ɛ̈r. Yen ke ca lueel na ke pan ë yï Keth Atïŋ, ku ajal kuc ke ca piŋ aye Pakeer. Ba lɛɛc ka kënë week. Ku na tëër yïn, në kë cïn kë ca looi, ë ka luɛɛl a piŋ nɔm. Piŋ nɔm cï kën ë ca lueel ca piŋ ënë. Piŋ nɔm cï kën ë ca lueel ca piŋ. Kɔɔr ba luui, luɔi, raan ë ba gam alɛɛc, ë thukul, thukul piööc en, në nɔm ë jal rɛm riääk. Ca leec bɛ̈ny de thukul. Ë wo bï luɔidun, bï naŋ athiɛɛi thïn. Bï cïn ka mïth ke piööc, ë ya lɔ ka ben Nhialic thieei, ku ba la tueŋ, ba de wɛ̈t kënë, ba looi paan de Junub. Në miɛt ë piɔ̈n yiic, ë ka ya luel alë. Paan ë Juɔ̈r Koc, aben bɛ̈n dɛɛr, acie cän de bɛ̈i. Atɔ̈ bɛ̈i ke Bɔɔr yiic, ayen kek ye lueel, ya Makuën luɛɛl. Ë raan paan ë Juɔ̈r Koc, acie cän de bɛ̈i, atɔ̈ bɛ̈i ke Bɔɔr yiic, ke nɔm ë Makuën luɛɛl ke paan. Acie cän de bɛ̈i, aye lueel Agaraŋ Anyiɛth, atɔ̈ paande, acie cän de bɛ̈i. Ka cï looi yen ë wäär, ka cï looi yen ë nyan Ustaz Kuɔl Malual Nyɔk. Jɔt rɔt. Ustaz Kuɔl ke kënë jam ë nyin ë dɛɛk yic ëbɛ̈n. Nyande, acïn launching de buŋde, ë looi ku luaar buŋde në gɛɛr, në kë tɛɛr ë nɔm, ku acie kë yen alööŋ guɔ kɔ̈k, ee kë tɛɛr nɔm ku gɛɛr buk. Buŋde na cïn launching ë looi ku luaar në jam Juba. Kënë alë ba luel aka achievement de kɔc ke Juɔ̈r Koc. Achievement kɔc ke Juɔ̈r Koc. Ë ku luaar aya. Nyan thiin de röŋ lɛɛr, ku ke tiŋ Maulana Madul Anyuat, ee ke tënë, ku ka cïn Bɔɔr bï bɛ̈n, cï achievement kënu. Achievement paan Juɔ̈r Koc, achievement Juɔ̈r Koc, den ke cï Yuɔl Manyim, cï bɛ kuɔ̈r man ë paan Bor. Lë ba lɔ achievement paan Juɔ̈r Koc. We Juɔ̈r Koc, lë ba lɛ week ya, week ku mïth, week ku mïth, week ku mïth. Week ku mïth ke nyïïr, Wek ku mïth ke tuɔɔk, ago kë cït kënë, ago dɛ ya looi në wɔ mïth ke. Ë ba dhil aya. Go kë cït kënë, ago rɔt ya looi në wɔ. Ku ka bï raan de paanden dɛ bï bɛ lueel aya. Lueel ye wek ku mïth ago kë cït kënë rɔt looi në wɔ, lakin aluɛɛl man paan ë Juɔ̈r Kony. Ya ke bï rɔt ya looi, ku abï Nhialic tiëŋ wɔ. Paan ë ëmanë, ë kɔckë, acie bäny ke dɛɛr, acie bäny ke dɛɛr. Ë ca piŋ wën, ë nɔŋ ustaz, ustaz ë cï jam, ka kuöi ke bäny, ku ye ke bäny ke dɛɛr, de wek ke family de dɛɛr, acie bäny ke dɛɛr, aa bäny ke paan ë Juɔ̈r Kony. Raan ë bɛ̈ny wɛ̈ɛ̈r kök, aye cɔl Buɔl Macɔn Deŋ. Raan ë bɛ̈ny kuɔn bï ë Luaaldït, aye cɔl Makër Majaŋ Biöör. Makër Majaŋ Biöör ke jam ëlä, anë wunduɔn nɔm ya, ca wunduɔn nɔm, awɛ̈t tik aguëlë, wɔ jɔ kuɔn nɔm, wɔ cɔl jɔ andɔɔr, wunduɔn ariŋ ke wai de tharma, jam arö ku kuɔn. Të wunduɔn nɔm ya, ca wunduɔn nɔm, awɛ̈t tik aguëlë, wɔ jɔ kuɔn nɔm, wɔ cɔl jɔ andɔɔr, wunduɔn ariŋ ke wai de tharma, jam arö ku kuɔn ka wɔ ruai. Pana dumuɔ̈ɔ̈n akɔ̈u bɛ̈ny ke wun wa ka yen döŋ ë kaman, ca nɔ̈k pul ku riɛu tiim ayaŋ ye rin. Ɛn ku muɔɔr athiɛŋ ë bɔ̈ akɔ̈l. Man nɔm jal atiŋ tɔŋ yic, agut rɔt ke leŋ yuɔp ke bul yic. Go muɔɔr athiɛŋ ë bɔ̈ akɔ̈l. Man nɔm jal atiŋ tɔŋ yic, ɛn gut rɔt ke leŋ yuɔp ke bul yic. Ee yen kë cï Makër Majaŋ Biöör ë bɛ̈ny de kuɔn bï Luaaldït ku ke mɔny ë dumuɔ̈ɔ̈n. Raan ë thɔn ŋɔ̈ŋ ë Malith, ee raan kɔ̈k Nyawal ke bɛ̈ny ka päät. Raan ë Manyɔŋ pan col cuur, ee raan Madiŋ, ku ke bɛ̈ny de Madiŋ Buma. Raan ë col cï wän Gäräŋ, ee many Ater, ku ke bɛ̈ny Makuac Buma. Ke ka Buma ke Makuac ë ke dït. Aca bɛ̈ny jɔŋden. Ku jël raan ke ɣït cï den, acie mɔny dɛ̈ɛ̈r, ɛn mɔny Juɔ̈r Kony. En ke taada kën wun. Ke taada ke bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n, man lon cu looi manë. Acuk lueel, acuk lueel paan Bor, ku ka cuk lueel Yuɔl Manyim, yï Yuɔl Manyim, athiɛɛi ka kën yïn, paan Manyɔŋ Ayiɛl ëbɛ̈n, athiɛɛi ka kën yen, paan Anyieth Jaŋdït ëbɛ̈n, athiɛɛi ka kën yen, paan Jaŋdït Biöör ëbɛ̈n, paan Biöör Deŋ, paan Deŋ Ajuk, paan Dɛɛr, paan Juɔ̈r Kony, paan Bor, athiɛɛi ka kën week, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, ɛn ke raan cɔl Michael Makër Deŋ. Talents abï lui performance before ben ke bɛ̈n ai. I would love to be bɛ̈n tueŋ në bï thiëëni. Before ben Angel Talents bɛ̈n, mɛn në Yuɔl, anɔŋ kë thiin kɔɔr bï gäm mɛn nyan kënë. Akon Atem, wherever you are, mɛn në Yuɔl. Akon Atem? Okay. Yen, Akon Atem ke ye mɛn në Yuɔl, lakin cath ëtök, acath ke diäär moc ke, diäär Kaŋ Akuei. So, wɔ yuk ë cɔɔl ke wɔ ye diäär ke Palek, yak diäär Kaŋ Akuei bɛ̈n, ba bɛ̈n. ë Yuɔl, yen ke bïïku. Ee gïm dɛ cï bɛ̈i, ë rin ke Bɛ̈nydït, ee ke Yuɔl. Ku wɔ kuat, belënë, ë Yuɔl. Akuatku, wɔ kɔɔr kɔc ke diäk. Wɔ kɔɔr kɔc ke diäk. Wɔ kɔɔr Michael Makuei Lueth. Aiwa. Ee kënë, yen ke bï wɔ ë lɛc, wɔ cak lɛc rin ke wut ku wä, ku jɔŋdït acï kan bei, ee bɛ̈n bɛ̈n. Ku kë piɛth, yen ka jɔ ɛn jɔ bɔ̈. Yïn Yuɔl, yïn bï ka ke cuɔn jam, ku yïn ca leec rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït acï. Amin. Rin cä, ake jam de nɔm määr. Ane cɔl Monica, anyin pïïr, anyin nyan Aŋakuɛɛr. Wan tïŋ Aŋakuɛɛr. Ane atem nɔm Palɔt, ka cï bɔ̈ bei, bei ba luel yïn raan thɛn nɔm Palɔt, rin ke Bɛ̈nydït. That's all right. Lakin kë ba ba lueel, ane atem nɔm Palɔt, ka tïŋ Baidït, wan nyan Baidït, ka nyan Deŋ. Wa ku jɔŋdït acï. Amin. Hey, thank you so much, women kuɔ. Kɔc kɔɔr kek tënë, anɔŋ gift kɔɔr kë bï gäm Honorable Michael Makuei Lueth. Ku jɔl a gift bï gäm director, Darling Wisdom, Mister Nobo Arɛm Riak. Ku kë lɔ tɔŋ Bishop Nathaniel Garang Anyieth. Ku jɔl a kë lɔ tɔŋ Monica Yuɔl. Okay, thank you so much. Melen Gil Wal, we cuk leec. Melen. Ladies and gentlemen, in front of us, the MD Club of Penyes Palace National Drama School to present a poem entitled Race, Gender Based Violence and Thanks. Hello, my name is Echeth Peter from the Poetry Club of Angels Palace Nursery and Primary School. In the book of Genesis chapter 1 verse 27, God created man and woman in his own image. But today I wonder why. I wonder why the female gender is suffering. Gender inequality is injustice, and I refuse to believe that the Bank of Justice in South Sudan is bankrupt. My dear countrymen, gender equality is the paramount solution in all the journey of our life. Oh, South Sudan, erase gender-based violence in the history of this great nation. The justice delayed is a justice denied. My heart cried. My heart cried always when I see female gender is a victim of forced marriage. The water flow from my eyes down my toes. When I see female gender is a victim of sexual harassment, then I do ask myself, what will happen? What will happen if all the female gender realize their suffering and unite their forces against the force of oppression? Oh, South Sudan, erase gender-based violence in the history of this great nation. The justice delayed is a justice denied. Oh, our freedom. The girl child freedom in this country is a freedom in vain. Fighting in the darkness, the female gender doesn't know who is the real enemy, the male gender or the gods. The female gender feel no breath in them. because they depend on the vote of the male child to relieve them. Oh, South Sudan, erase gender-based violence in the history of this great nation. The justice delayed is a justice denied. Things fall apart. Yes, things fall apart from the side of the female gender. We are victimized by the traditional custom of our society, which doesn't wish male child and female child as equal by giving the upper hand to the male gender. Oh, South Sudan, erase gender-based violence in the history of this great nation. The justice delayed is a justice denied. I say this for justice, liberty, and prosperity. This song is dedicated to all the candidates of 2024 election in South Sudan. We want to remind you that election is not destruction. We need peaceful election. This is the voice of MDD Club of Angels Palace Nursery and Primary School, South Sudan, Juba. Our leaders of South Sudan, we wish you success in the forthcoming election. We need peaceful election. Present to the nation your attention. Our leaders of South Sudan, we wish you success in the forthcoming election. looi ke loi röt dɔ̈ŋ week. Mabruk alekum. Yïn cuk leec arëët, Mister Chairman. Mɛn, raan buk cɔɔl, before bï wok ke cɔɔl, wɔ nɔŋ nyïïr ke kɔŋ lɔr cï bɛ̈n ëtënë, first class. Aluelkï nɔŋ dïtden bï bï gam. So, wek bɛ̈n wek nyïïr ke first class, ku na cï thök, ku wɔ bï chairman bita Bor Youth Development Association, abuk cɔɔl raan bï tɔ̈ nyin yic, ë Kur Ayuɛn, ë raan cɔl Ŋɔɔŋ Kur Deŋ Tiɛɛr. So, yïn Ŋɔɔŋ, yïn bï rɔt jal juiir, wek bï bɛ̈n, wek nyïïr. All right, selector, Kuoi, one Kuoi, yeah, we build it. The selector, the one body, the toughest and the hardest. All right, we think about it. An, tiŋ Lith Payam Madhiɔu. An, tiŋ tɔ̈ paan ë cɔl Sut Keny, në dhiëëth nyan thiin ë cɔl Yuɔl thïn, en ke të tɔ̈u paan dït thïn. Kɔc cä ke pɛ̈i, aa nyïïr ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aa nyïïr ke Sut Keny, ku aa nyïïr ke Cerkat. Aya lueel wek baai ë nyan thiin ë cɔl Yuɔl thii. Ee nyan ë paan ë Junub Thudan, acie nyan ë paan Bor. So, an cï piɔ̈u miɛt, princess, anyï piu miɛt. Wek diäär, na ye tiŋ Mathɔl, ke yïn dhiëëth nyan Mathɔl. Ku na ye tiŋ Piɔlic, ke yïn dhiëëth nyan Piɔlic, aya lueel aketh ee tiŋ Mathɔl, yïn ka cïn nyan dhiëëth. Aya lueel wek diäär, alɔku piööc amïth, ago mïthkuɔ bɛ̈n nhial, cï man ë nyan thiin atiŋ ë cɔl Keth, ku jɔl a nyïïr kɔ̈k cï ke piööc ë märken. Duku mïth pɛ̈ɛ̈r röör, mɛ̈rku röt piööc de mïth ë aya. Tik anɔŋ yiic, ku moc anɔŋ yiic ayadäŋ. So we wut Dɛ̈ɛ̈r, anyï piɔ̈u miɛt, paan yï la Salion Gäräŋdït. Ke ɛn acïn kë bɔ̈ ke ɛn, ee kë ye cuɔi miɛt de piɔ̈u. Raan man kërac ee jɔk. Kɔc nhiaar këpiɛth ye kööl bï nyan thiin bɛ bɛ̈i nhial, ai kɔc cï Nhialic ke caal. Ku kɔc cï jɔk ke caal, alueel nya ya loi këdïn cän atit kënë yic. Aya lueel wek kɔc cï Nhialic ke caal, ye kööl jɔk kë thiin tɔ̈ ke Nhialic. Aya lueel adoor ku jɔ bɛ la paan ë cɔl South Africa. Ë ka bï jɔl lɔ, abï ke wär ke wään cï looi në wɔ ye köölë, abï bɛ lɔ wään nɔm. Athiɛɛn Nhialic pïïr. So yen ka bï wɔ röt ŋic wɔ kɔc ëbɛ̈n ye kööl mɛn aa ke wɔ bï këpiɛth. Ku na la galam në le dhuk cïn, ka buk ŋic acie këpiɛth en buk bɛ looi. So ya lueel akë buk looi mɛnë, ai nyïïr ke paan Alɛŋ Thɔɔr atɔ̈ tënë. Acïkï kɔɔr, ku ka yek lueel raan buk yiën ë baba Bishop Nathaniel Gäräŋdït. Na cie ama kata, ke lɔ dhïn ke Gäräŋ anyin jam bï ben lɔ mat athïïr. Dhïn thiin dɛ̈ le buk gam, abuk yiën nyan thiin ë cɔl Yuɔl nyan ë Thukei le Lumili, wudun ë Uganda, yen ke jiɛɛn ënda. So, gift, abuk yiën en acie artist makata yïn Yuɔl, ke yïn ë nɔm thiin ɛn ya bï Nhialic cï juak, wo nhiaar këpiɛth, wek ca ke leec. Kërë Nathaniel Gäräŋdït. Ee kërë Yuɔl ëkën. But kɔn kërë baba Yuɔl gam, ku ba kërë Yuɔl jɔ gam. Yuɔl ba tueŋ bï bɛ̈i yen gïm. Nhialic kën wek, wek paan Bor, anyï piɔ̈u miɛt, wek Junub Thudan, cakë kënë juak röör bï la tueŋ, Nhialic kën wek, wek cakë leec. Apuɔth arëët, yen aya lueel ë wek daai manë. Ca daai manë wek Juɔl Bor tɔ̈ tënë kë cï tuɔl kɔc kɔ̈k cï nyai. Wek, wek ë nyai. Ca wek rin acie wek nyai. Wek ë nyai. Ai, aman yen ke yen. Kau dït en bï jäl. Hey, and thank you so much. Hey, and get to Pierre, but check one of us. Run a tear. representative delegated by the leadership of BCYA Juba, nyin Kur Ayuen Kou. So Maulana Kur acï tɔ̈ kenë wɔɔk, but he delegated Mr. Ŋoŋ Kur Deŋ Tiɛɛl. The leadership BCYA bï luɔi represented. Ee yen, we baai, we cak leec. Ee kööl piɛth arëët, ee kööl cï Nhialic thiëëc. Ŋic nɔŋ en aliir piɛth tɔ̈ wɔ thïn wɔdhie. Kɔc dït baai kedhie acak leec, ku acak loor. We cak bɛ cɔɔl rin raan tök. Lakin we cak muɔ̈th nyin kuɔn ë. Na le bɛ̈n ka rin cä ka bä kan lueel, nyin kääc ɛn thïn ee nyin Kur Ayuen Kou, chairman of BCYA, yen ke cɛn bɛ̈n. An cɔl Ŋoŋ Kur Deŋ Tiɛɛl. An ke cä Kur Majïp an ke cï tooc. Can cï piny cuɔl wël abï ke ca lɔ rëët. Kë yen ba lueel, ke we paan Dɛɛr, ku yak paan Makuac. We cak dhuɔl lɛɛc, cak piɛth cït kënë ca looi në ëköölë. Kɔc dït kuɔn kedhie, abɛ̈n ɣɔn wä jɔl kɔc baai kɔc Madina, amat kedhie. Nhialic kenë week, ku muɔ̈k we cin thïn. Wɛ̈ɛ̈r yen ba jäl lueel lɔŋ nyin dai ke thöny BCYA. Raan yen lɔ bï ë shabab cï mandɛn, ka jël nyin dai. Kën ba lɛ̈k yïn, ke ye raan cɔl Monica Yuɔl. Yïn ca leec, my sister. Yïn cï piɔ̈u miɛt arëët. Kën ba jäl lɛ̈k yïn lɔ gär apiɛth. Lɔ gär apiɛth gɛn ë cɔl gɛn piɛth. Du la gɛt gɛn ë cɔl gɛn të cuk la gɛt gɛn piɛth. Gɛn piɛth, ë gɛn cï raan nɔm maar paanden. Ba cultures ku ba ke muc nyin kedhie. Yen ke bï lɛ̈k yïn acan kɔ̈k ku abï ke la yök ënɔŋ cultures ken. So, ba jal a raan piɛth arëët, ë ba culture dun ë Jiëëŋ, ku yïn nyan Buɔɔr, ku yïn nyan Dɛɛr, ba dhiɛc ke lɔ muk nɔm. Ago bɛ la bɛ̈n nhiaar kën kë piɛth kɔc kun nïïm, man cïn kɔc kun nïïm në ëköölë. Na le bɛ̈n aya, ke we paan Dɛɛr we nɔŋ ke piɛth arëët, ku yak paan Makuac ëbɛ̈n. Ka kuɔn apiɛth arëët ku ka nhiaar keek, aya luel ayen, anɔŋ kë cï Nhialic tääu week. Lakin aya luel amat ke wecin, ku tääkë acan yen kɔc cï Nhialic lɔ ya tɔ̈ kën kë piɛth. Ee kënë yen ke cï kɔn määr week në lɔŋdiɛ̈. Na le bɛ̈n ke kɔc ke dït ë nyan thiinë, can kuat ëbɛ̈n ee ke kaar rɔt, we cak leec në nyïn kuɔn ë, ku ca lɔ bï Nhialic bä thiɛɛi, bï tɔ̈ kën wek wedhie. Në kënë dhaman, an cï thukul ë cɔl Darling Wisdom aca recognize, ku an cï raan cɔl Noble Arɛn Riääk aca leec arëët, yïn Noble Nhialic kenë yïn. Ee wɛ̈t diɛ̈ ŋic acï bɛ̈ny Makuac lueel ënë, anɔŋ kë raan ca dhiɔp, anɔŋ kë raan ca dhiɔp, kë cɔl Nhialic cïn ca tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n abï naŋ kë piɛth ba looi, acie Darling Wisdom ëtök. Kën ba jam aa thïn ke wɛ̈t ake wɔ shabab. Yen we wɛ̈tkë, ba ye cieŋ kɔc dït, ba ye cieŋ kɔc dït, duɔ̈kkë diɛɛr kɔc dït. Yen ke wɛ̈tdiɛn adek lɛ̈k week, ku kɔc Kërtho, aa röt thiëëc kek aa Kërtho. Ku kɔc dït kek aa kɔc wɛ̈ɛ̈t. Aye luel akï ŋic raan dït ka cï nyuc, ku ca rɔt jɔɔr ke cïn. So, markë kënë thïn waya, ku Nhialic kenë week, ku an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku wek kɔc dït damkë wacin, duɔ̈kkë ye duɔ̈k piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n, Nhialic kenë week. DJ, yïn cuk leec, wɔ cï döŋ wan kɔc ke diäk. Kɔc ke diäk adöŋ, kɔc ke rou, ku jël a guest of honor. So kë buk looi manë, ee interlude, panɛn ke cuk ke invited. So panɛn buk cɔɔl manë, ee Mawun Col. Then, nyan cï Maria. Nyan Bor, nyan cï Maria. So yïn buk cɔɔl, ba bɛ̈n, ba ya performing. Bor acï ke na dɛ̈k nyan Bor, nyan Mathɔn. Yen ka thil ë lɔ̈ɔ̈m, ku ka lɔ̈k acie baar ë cɔl, acie ŋö looi. Ye lueel, ye lueel, ca lueel, lakin acïn ke woi man acïn raan cï ben daai. So, ya lueel, adhɛŋ në raan cï cäk nɔm thiöök, cï lɔ̈ɔ̈m diɛ̈, ben yï wär ben go, ayï baai nhial. Ku yen ë dheer jɔt ë muɔ̈k ë bï lɔ në 14, të cɔk ë kën na kɔc bä tuɔl, ë ka cï raan beer. Ajam bï ya wën dai ku thɔn bï ɣɛn ben, cï nyanda, nyan cï dol cäk cï nyan bor, nyan cï mariar, cï piɔ̈u diɛɛr man luɛɛk. Ma kɔc dai wën na nyan bor, cï piɔ̈u diɛɛr, cï piɔ̈u luɛɛk. Nyan ma thɔn ë mɛc pariu jam, ka thiaak bï ya bï ke piŋ bï la, nyan bor da ku miɔɔr ma yar cï lede, nyan ë bäny Judith. Thank you. Ya cïn athiaak duɔ̈ɔ̈r tënë, ai wën kɔ̈k ke bï keek. Ku nyïïr yen ke nyïïr la daai la cɔk paan Bor cɔl yïn le. So thank you so much, wun tɔ̈ paan Bor tënë, wek nyiëë daai ku mɔ̈k thïn, yakë bɛ̈ɛ̈i ke diäär yen ka, bï paan Bor bï lɔ tueŋ. So at this minute, allow me welcome Mister Job Aluel Akui, representing the Ministry of Education. So, sir, you're most welcome. Monica Yuɔl, raan nɔŋ kë luui yen ëköölë, Bɛ̈ny Makuëny Luɛɛth, kɔc dït ke baai kedhie, kɔc ke wut Dɛɛr, jɔl ama kɔc ëbɛ̈n ku kamaan kuɔn cï bɛ̈n nɔm week. Wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke leec, në kë ca juiir ëköölë. Kënë alëu bï mïth kɔ̈k cɔl yic kepiɔ̈ɔ̈th, abï kë cït kë cï Yuɔl looi bï looi. Kɛn jam kɛn raan de education cï man cïn ë caal. Yuɔl abä leec arëët, ku kɔ̈k ke juiir en, abï kë cït kënë abï looi, ke kɔckë anɔŋ iman ku paanden, ku thukul tɔ̈u en thïn. Kënë ee këpiɛth arëët, ana tïŋ mïthkuɔ, ke ka lëu bï kë cï rɔt looi baai tënë, alëu bï waar, abï mïth kɔ̈k ke cï kueer baai, abï lɔ dhuk kueer, ku kuanykë kueer piööc. Ke ɣɛn raan ë education, ee yic, cï man de cïn owner de Dal Wisdom ë lueel, Ministry of Education, na yï rou, general education ku higher education, alui private education, alui encourage arëët. Ku ka lui encourage ke cï bï a fawda. Alui encourage ke thukul ye ka ke juiir apiɛth, ke ka bï la tueŋ. Thukul cï dït ku cï rɔt juiir ke ka thiëëke. Quality education acï bï bɛ̈n abac. Quality education nhial dhiëëu mïth tënë acï bï bɛ̈n abac, abï bɛ̈n ke ye lööŋ cï baai ke lueel ëbɛ̈n ke thukul juiir ke bï kuany cök. So yïn Darling Wisdom, mabruk, but still you have to grow. Akɔɔr education, bï science bï tääu ke ye priority. So thukul ëbɛ̈n, the private school, the secondary school, lazim bï naŋ laboratory. Lazim bï thukul ëbɛ̈n bï naŋ library. Lazim bï thukul ëbɛ̈n bï naŋ good teachers. Kakë ke diäk ke ka loi raan cït man Yuɔl. Ku na cuk ke kuany cök kakë, ke ka cïn kë loiku. So, wek kɔc nɔŋ thukul, private school, anhiɛɛr akuma bï thukul, private school bï tɔ̈, ku ka bï dhil tɔ̈ cïman cïn ë löŋ ë juiir. Na la bɛ̈n kuɔn, kɔc cï Yuɔl juiir, ke kë tueŋ ë man, ku kɔc tɔ̈ cök abï ke leec arëët. Bï meth riaar ë thukul yic, ke lɔ thukul yic nhiaardu, ë man ke ye kan tïŋ yɔŋ liu nɔŋ mɛɛnë. So na kën ë kënë looi wäär ke Yuɔl acï lɔ të cïn lɔ thïn. So mabruk yïn Yuɔl, ku mabruk yïn mama de Yuɔl, ku yïn Yuɔl ke ca looi ëkööl ë moor ka ca cuɔt. Ke guum ëbɛ̈n, nïn wäär looi yïn ke thukuldu, aca nyuɔɔth ëkööl ku aca bɛ̈ɛ̈i baai, ka ben ya lɛc nɔm. Kë bän ë jäl thɔn yïn Yuɔl, ëköölë, ëkööl piɛth arëët, ku ka lëu bï nhiaam tääu yï nɔm ke cït kë nɔŋ këdït ca jäl yök, aba nɔm maar. Spoilers atɔ̈. Kɔc lë bï kë piɛth spoil atɔ̈. Kɔc lë bï kë piɛth riɔ̈ɔ̈k atɔ̈. One of them ë pride. Na ba ya proud, ke raan cï educated acie ya proud. Ë ya simple, ku bï këden kuany cök, bï kuany cök ke very simple, ku humble. So be humble, don't be proud. Ke kënë acï be lëu të wïn nhiam ënɔm. Këde rou, wek kɔc ku acïn kë cït home education. Mïthkuɔ mɛɛn, mujarad bï meth bï thök secondary school ke ka path, apath, akɔɔr scholarship. Akɔɔr scholarship, mïth kɔ̈k ka cïn shahadat ke both wuti, ku ka tit scholarship. Let me tell you this, wek mïth, ku wek ke wurken ke mïth, acïn kë cït home education. Home education ë oriented ba problems ke your country solve. Na lɔ piööc Kenya, ke yïn lui oriented ba problems ke Kenya solve, ba problems ke Uganda solve, ba problems ke America solve. But if you study here, ke you will solve problem ke South Sudan. Duɔ̈nkë shahadat cɔl both wuti, lakë to the universities. Universities tɔ̈ South Sudan tënë, ku secondary school tɔ̈ South Sudan tënë, ku primary school tɔ̈ South Sudan tënë, na lɔku thïn, even though lär nuan wɔ ke ka cï wɔ be nuan. Ka cï raan ber dollar nuan, cï raan naan de ke ber akör dollar, bï tuɔɔc tën ke dollar adhuk piny, ba piŋ la miäkdu cï dhuk piny. Ba na buk mïth jäl a lueel meth abï lɔ kuen America, ku meth abï lɔ kuen nɔ, ku meth abï lɔ kuen nɔ, ke we will be bogged down, pandan acï bï lɔ tueŋ. So home education ka, cakë mïth, cakë lɔ thukul yic. Kë dɛ̈t ba mar, piny ë rɔt waar, shahadat acie ba tɔ̈, ku bïn ke kuen ë thaa kɔ̈r. Shahadat man worldwide. Ee shahada de run yen ka ye value në raan kɔɔr bï kueen, raan kɔɔr bï yen scholarship, ee shahada de run, ku na jël shahada du cä tɔ̈ thanduk yic, ku ba jal lueel ka ba bɛ̈ɛ̈i bei run tï, ke shahada acïn kë bï ba kuony, ku yïn cï waar yiëc ku acï waar. So, duɔ̈nkë shahadat cä tɔ̈ ɣööti, lakë thukul yic. Kë ciëën, yɛn ban jäl thök. Kɔckuɔ, let us take education seriously. Anɔŋ kɔc ye tïŋ kënë aba mäl kɔɔr, kan kɔɔr, ku mäl ku kënë protected by education, ke ka bï riääk. So first look for education, ku mäl abï jäl bɛ̈n. Thank you so much. Yïn cuk lɛc DG, ye mɛn, ke raan bï bɛ̈n, ee General Biaar, Biaar Madiŋ, bï bɛ̈n, nyin Twic East Community. So, yïn cuk welcome. Honorable Minister Michael Makuei Lueth, protocol observed. Wek ca bï bɛ kueer yïn wedhie, yïn ë cuɔt. Ë raan jam ëtën acäk piŋ wën, ɣɛn cɔl Biar Madiŋ Biar, ɣɛn ke lɔ Biöör Athuɔl cök, the Twic community. Ɣɛn jam on his behalf, ɣɛn jam nyinde yic. Kë ka bä lueel, ɣɛn jam, ɣɛn naar, naar diël. Ɣɛn bï Biöör bɛ̈n delegated, ade kë cie bɛ̈n kaaŋ kueer, yen akën en bɛ̈n, ku ɣɛn ë bɔ̈ ya naar. Awën ye Biöör bɛ̈n ë deputy de, ke yen ka cän bɛ̈n jam nyinde yic. Yïn Yuɔl, ke juëc acïn ke wok piɔ̈ɔ̈c në ye köölë. Ka cïn ke wok piɔ̈ɔ̈c, ee riɛɛr ë piɔ̈u, ku kuënyde këde cök, acäk thɔn wok ke kakë lueel keek. Acïn wok piɔ̈ɔ̈c wok kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ëbën. Yïn, an cï bï diɛɛr ë yïn, because kueer ca tëëk adï, gɔl ë Juba tɛ̈n, Dialing School, ku lɔ bä lɔ South Africa, yïn cï bɛ lɔ, you pass through Morocco, yïn cï lɔ German, ku yïn your university education alɔ looi now in most educated center in USA. So you have done a lot for me, yan cï liɔ̈ɔ̈c yïn kulu kulu. Yïn nyan kai ken, acï piɔ̈u miɛt. Yïn, wën ë Yuɔl, wec wok cɔk ŋic Dɛɛr, wec wok cɔk ŋic Juɔ̈r Boor, ëmën aa lueel wok bï riëëu në ye köölë, wok bï riëëu lɔ tueŋ, ku ka ŋiɛc wo dɔm nyïïr juëc, wo dɔm nyïïr juëc. Wek kɔckuɔ, kë cï Yuɔl looi, ku cï Dɛɛr looi. Dɛɛr acï platform acï guiir, acam bï Yuɔl, bï ke Yuɔl bɛ leec. Ku acï platform guiir, bï Yuɔl wo bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c, bï nyïïr ku diäär. Bï nyïïr piɔ̈ɔ̈c ku diäär, anu piëëc, yen ke ke ye köölë. Nyïïr adhil ke piɔ̈ɔ̈c, man aya lueel, we cï Yuɔl acäk nhiaar wedhie, yak nyïïr wala yak diäär wala yak röör, acäk nhiaar. Ku na cäk nhiaar ke nyïïr, we bï lɔ kɔc nyïïrkun kɔ̈th right away from now. Ku aba ke lɔ encourage bï ke lɔ school yic. Yen we wut Dɛɛr, ke ɣɛɛc diäär we thiëkï. Ɣɛn ee raan thiin yïn lë, piɛŋ many anuɔɔm, many bär, acï Tuic acï piɔ̈ɔ̈ny, Ade raan jam ë liɛny cï many jɔŋ de bul, ë lɔ ku luu tɛ̈ɛ̈n ku luu wei, luu tɛ̈ɛ̈n ku luu wei. Many aluɔ̈ɔ̈ŋ ke cï, yen acï bɛ̈n aluɔ̈ɔ̈c yiicde, go mac go piɔ̈ɔ̈ny. Ku many aluɔ̈ɔ̈ŋ aye bäny. Kë raan de raan duɔ̈n cï bɛ̈n bei ke ye bäny, ke we ye bäny wedhie. We ŋiɛc ke, we nɔŋ yic my colleague, we nɔŋ yic mäthkï, we nɔŋ yic, we nɔŋ yic. Röök ke nyïïr akac kaai. So, okay, okay. So, amɛn we dɛɛr, tandun ka të lɔŋ ɛn, ke ya ye biaar ku ya lueel ake tui, na në mony tui yen ka piɔ̈ɔ̈ny many aluɔ̈ɔ̈ŋ. Ke we ye duɔ̈ɔ̈r kony, we ya kɔc ke Makuac, we cï thiaak arëët, we cï liaak. Wo cï liaak, wo yöö Madiŋ, wo cï röt thiaak. So, acï raan be mɛi ke raan. Alueel en ëmɛn ku luɛɛl, röör ke nyïï ke tueec, mïth ke nyïï ke tueec, jatkï röt. Jatkï röt, le bäk röt jɔt. I request you bäk röt jɔt. Röör ke nyïï ke tueec, mïth ke nyïï ke tueec. Okay, fadhal, fadhal. Kë ya kɔɔr ba lueel, aya lueel na ye kɔc jam cuku pɔ̈k ke ke luɛŋde. Wo kën pɔ̈k. Kë tɔ̈u ke ye kï lueel, ai rin. Cï man adhith acuek ka cuek ai cɔi ŋɔɔr ku kënë ai cɔl can. Ai rin, so raan ë pɔ̈k lueel, ee këde kënë, tɔ bï këde ɣääc. Ku kënë aliu cieŋ na yic. Cï man we ke kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, ŋɛ̈ɛ̈th de rinke, ee wuur ka cï en wo moor. Yïn cï raan de pei la cak. So akënë rin aka, please, please, cieŋda acï riääk, acï rɔt dɔc gɔl. Ku ke ka ke liu. So, ciɛthku cieŋ thɛɛrda, wo yöök thëëi ku miäk, wo ŋic bɛ̈ny. An cï piɔ̈u miɛt wën tiëŋ an wën Majök Many Aluɔŋ. Please come. But Ëmɛn kënë, wun ë baai ë gal ë rin. Aye tɔŋ thɔɔr cï ke röt paan Many Aluɔŋ. Acie thɔɔr ke tɔŋ de Junub ë thɛɛr. Aye thɔɔr cï ke paanden. So, wun ë raan ë thiekic, I'm very happy ba yï tïŋ ke yï wën ë Majök Mac. So, apiɛth arëët. Fadhal. Pa wek kɔc kuɔ, aye wo ŋic röt në bɛ̈i ku rin. Acïn të kuc gɔl ëtɛ̈ɛ̈n aku cï lëu bï lɛɛr dum. Wo ŋic röt, ku wo cieŋ tök, ku wo cam tök, ku wo tɔc tëtök. Na de kë yök wo ka loiku tök. But rin aka, na ke rinke, rinke Bɛ̈nydït. This juncture, I would love to welcome Fanan Pancol Deng Ajang, bï wɔ bï luɔi some interlude, bɛ̈n en Pancol Deng Ajang, bɛ̈n en bɛ̈n, bï our minister, Honorable Makuei Lueth, bï luɔi welcome. Yïn ca leec Bɛ̈nydït ëköölë, Michael Makuei Lueth, ku jɔ bänydït ke baai cieŋ alɛma, ku jɔ bäny ke communities kedhie, wek ca ke leec. Ɛn cï raan cï tiam, ye cɔl Yuɔl, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku yïn ca leec kë ca looi. Fa këdiɛ̈ cie ya jam, këdiɛ̈ ya ɛn jam diɛt yic, ku ɛn cie jam nhiaar. Fa, yïn Yuɔl, yïn bï lɔ wok ke cɔl galam ku naŋ piɔ̈u, ku bäny aye tɔ̈u kekë raan cï gät, na tɔ̈u këde yïn ke diäk, ke yïn aba bäny yök. Fa kënë lë ba thɔ̈n yïn ba lɛɛr. Wek kɔc ke Makuac, këduɔ̈n ë cɔk ɛn ca pɛ̈k ɛn acï cɔl kënë leer, Deputy Governor Bor. Fa, Guɔ lueel ë cï lɛ̈k kɔc Makuac, wek cak leec, bäk aa cɔl kununic, yen akën ɛn bï lɔ Bor. DJ, Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït käŋ Nhialic, Nhialic cam. Bɛ̈nydït käŋ Nhialic, Nhialic cam. Bɛ̈nydït käŋ Nhialic, Nhialic cam. Yïn cuk leec arëët. Fanan. Ëmɛn, ëmɛ former commissioner aba cɔɔl, can bï Honorable Makuei bï cɔɔl, Deŋ Arac. Honorable Minister, Minister of Information, Technology and Postal Services, Michael Makuei. Yïn cuk muɔ̈ɔ̈th arëët Maulana ca bɛ̈n. Ë bɛ̈n ee kënë has dignified bɛ̈ndu në this program, has dignified this occasion. And we are very happy for that. So, ku we ye kɔc dït cï bɛ̈n wedhie, wɔ cakë recognize bɛ̈nduɔ̈n, Maulana Madol, ë raan baai, në ku ke bɛ̈n ë yadɛ̈. Do kën lueel ënɛ, yïn cuk leec, ku yïn cuk muɔ̈ɔ̈th. Wazir, yïn cuk cɔɔl bï bɛ̈n, thaŋdu ë bɛ̈n. Welcome. Nyan wän maath ë Yuɔl, Manɔŋ ë köölë, wën mamadu, ku kɔckuɔn, we cakë muɔ̈ɔ̈th, muɔ̈ɔ̈th special greetings. We cakë muɔ̈ɔ̈th, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn Yuɔl, köölë ë kööldu. Kɔc ëbɛ̈n ë lëk kedhie, aake bɛ̈n ë këdu, ku ke ke looi ë cindu. Ee kë piɛth arëët, bï mɛn cïn yïn, ku kɔckuɔn nhïïm ëlä, ku buk bï nyuc, ku bï ya këde yen buk bï lueel ënë. Nhialic bï kënë yïn, ku buk thieei, ku ayuk ŋɔ̈ɔ̈th yïn bï la tueŋ, ku yïn bï ka juëc abï ke la looi tueŋ. Ayï lueel nhiaar, your limit is the sky. Even if there is anything beyond the sky, you go to that place. No anything beyond the sky, that is where you should go. So, congratulations, mabruk, këpiɛth ca looi, ku mamadu aca leec arëët. Mamadu aca leec, lanu diäär ke ka mïth piɔ̈ɔ̈th. Na yaku, yuku ca bɛ tɔ wär röthii, wär röör, acie wär röthii, yuku bɛ ca tɔ wär röör. Ku këduɔ̈n wär röthii ë bɛ̈n ya. Na yaku ca bɛ tɔ wär röör, ku ye raan thii ye bɛ̈n, ye nyandu, bï jam nɔm, bï kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k nɔm alueel thiɛɛk so early, ke man nya yen ke standing kënë nyande. Ee man nya yen ke nyande yɔ̈ɔ̈k mɛnhde looi thukulu. Ee man nya yen ke nyande yɔ̈ɔ̈k lueel cɔɔr athiaak ya thukul bita shunu. Aman we wër thii we lɔŋ a hand in this. Ëna ca ŋiɛ̈n nyan thiin lɔ nyin pe we, ku ca ŋiɛ̈n nyan thiin ë very clever, ka luɛl ke wa ba guɔ muɔŋ nyin thïn ku ba thiaak. Bedel ma ben ë cɔɔk, ë cän bï laŋ, kë piɛth bï luɔi paan ë Junub, ka tiit nyin thïn. Looi thukuldu nyan wään mäth. It is ë galamdu ke cie wɔ yï nyiëëŋ ëköölë. Ku në yen tiŋdu wäär, ke de kën kɔ̈k ë guëër, ë to my friends of the family, of the two families, ke ke de cï bɛ̈n. But because ë kë jɔl rɔt jɔt, ke rek rɔt kënë education, this is why we are proud of you, And you have actually honored us. Yïn cï kɔckuɔn ku tuɛŋ panɛɛrdu aca ke tääu nhïïm nhial arëët. Në dɛ̈ɛ̈r ënë, agut cï man ben jäl lɔ Juɔ̈r Koc yic, agut cï man ben lɔ paan Bor County, agut cï man ben lɔ Greater Bor, ku le rɔt bï lɔ Jonglei, ku le bɛ̈n Junub Sudan. Ku lɔ not Junub Sudan, ë lɔ bɛ̈n Africa. Yïn cï wɔ jar nhial arëët, ku kek piɛth arëët, ku we ya piŋ në ka ye mïthkuɔn ke looi. Kë ca looi manë, ee cie Majer Gai ye cï looi in 60s. Kë ca looi ëköölë, Majer Gai ɣɔn, essays aake gät keek ɣɔn, ke cït kë cïn lɔ tiɛm. Ë Majer Gai ee bï lɔ up to the White House by then. He was a student. Abï lɔ thoru in the White House. Kënë yen ke kë ca looi ëköölë, you are number two now. It is an honor to us. Yïn ke number two cie looi manë in South Sudan, ke cie Bor, in South Sudan. So we are proud of you. Go ahead and we are behind you. We'll support you in whatever difficulties that you face. Ee kë piɛth arëët. We mïth, ku we röthii, this is the way. Yen ke dhil kënë. Ee buk piëëc ë tök. Yen ka bï wɔ bäär. Kɔc liic, aa röt muk galamden, aa röt muk nɔmden. Eh? Na lɔŋ këdun tɔ̈ yïnɔm, ku lɔŋ raan dɛ̈, lɔŋ kë kɔɔr, ka bɔ̈ lɔŋ yïn ba bï lööm këdun tɔ̈ yïnɔm. Ku ke yïn cï pïïr. So you must make use of your knowledge. Ku ka cie yɔ̈ɔ̈k ba ye knowledge aye piööc. Acak bɛ a businessman, like the owner of Darling now, kënë, yen ye director of the school. He used his knowledge. Yen ka cien Darling School, yen ke cien lɔ nhial wala yen ka cien e piŋ. Ku na lueel wën lueel an kɔɔr ba luui lɔ na akuma. Ke lɔ na akuma ë de, ye pek ë mɛɛrde nu ku rëër, cïn kë le bï looi. Ku këde cïn kë luui wɔɔk ë Junub. Mïth piööc keek ëmanë are a real investment, and these children will continue to remember that school, and they will continue to be proud of that school. Yen ke ke ye kɔɔr. When it was mentioned that it is that the government of South Sudan is encouraging private sector. It is true. Without the private sector, there will be no development. Development acie looi akuma. Never. Never development acie looi akuma. There are all these universities in the world, ŋic keek, acie käk akuma. Aa käk private sector. We should do that in South Sudan. And I'm sure we are in the right direction. We are in the right trend. Themku, the private sector, especially in the field of education, they are now moving well in the field of education. Thukul jɔ röth ëmanë, ajɔ röth ke thukul lɔ jik. Ka tök, dhiac ke mol ke youth be nya abï röth jɔt. Abï röth jɔt. Our problem is in the health sector. In the health sector, private hospitals yïk tɔ̈ no. Yen wɔ ke dhiac wɔ along that psychology of going for abroad for treatment. This is simply because kɔckuɔn ke health, kɔckuɔn ke medical schools, tɔ̈ ke no cie ke ya establishing proper private hospitals. Thukul ku paan akïm akuma acïn kë ye looi de. Equipments ke bɛ̈i thïn are expensive and the government cannot afford buying them. But if you are in the private sector, you do that. My message to our medical personnel is that let them try their level best to do the same way as done by education. If you do, don't work like a kerou, ku loi kuaŋ du ke cök apiɛth, then we are done. We are good. So, yïn nyan wän ma, mabruk alek, kë ca looi ë këpiɛth, ku Nhialic abï kony, bï dhiac yïn lɔ tueŋ, acïn kë thɔ̈n yïn, because you know what you are doing. Ee raan kuc kë looi yen ke ye thɔn. Ku na ye raan ŋic kë looi, ka cïn dai. Lanu thon sometimes na thaan yïn ku be raan de bɛ̈n ku thɔn yïn liep ku nɔm. This is what happens at times. Kɔc aa ye liäp nïïm, ŋɛk bɛ̈n kën advice de, bɔ̈ ŋɛk kën advice de, bɔ̈ ŋɛk, na le jɔ ke kan thar beth nɔm kedhie, ku luɔi ke evaluated, you get lost. So acïn kë bï kaar bä mat yïn. Ka ŋiɛc cï ke lueel ajuëc, even though aba ke jäl atet yïn, acä ke lueel alöm ke kedhie. But aba ke jäl atet yïn. Kë kaar bä lueel ya, yïn cï wɔ thiëëk yiic cï man ŋiɛc can ë lueel. Yïn cï wɔ thiëëk yiic, ku ke kan lueel ŋiɛc, nyan, Kuɔl Malual Atɔŋ. Ee waragɛŋ de cï produce, e publish ku ka cu launch, I think was it last month. Yen ke lui wɔ launch in the University of Juba. Wek shabab, kaar ke buŋ Atɔŋ, alam, I call 13 reasons. 13 reasons why the youth are what? 13 reasons that face the youth in their, anyway, that book is there. That book is there. And if you, the youth, if you read that book, you will find that the 13 reasons cï ke got there are there for you. And if you diagnose them very well, you will progress. Even though akën nyan wän math akën kueen buŋë, but I believe this must be the reasons dhil aa ke steps wär lui ke follow for her success. So you try to look for that book and buy it. It is 25 pounds. Them ba ɣɔɔc buŋë, it is available, ɣɔɔc ku kueen. Na kueen en, it will benefit you. Yïn cï wɔ jal nïïm nhial, like what Atɔŋ did. And what I would say is that there in Duɔ̈r Koc is gifted, ku lɔŋ kë cï Nhialic cï tääu ë Dɛɛr, cï tääu Dɛɛr. Go gɔl në Anyaŋ Aluɔŋ, yes. Ë go gɔl Anyaŋ Aluɔŋ. By the way, Anyaŋ Aluɔŋ is a prophet. A prophet, akë ke cï wɔ kɔc ë gam, wɔ cï wɔ röt gam. But Anyaŋ Aluɔŋ for so many things, cï ja tuɔl wäär, lɔŋ yï tiɛɛr, lɔŋ yï riän ë cath wär yiic. He foresaw all this, ku ka cï ke lueel. So, yïn Dɛɛr lɔŋ kë tök, tɔ̈ lɔŋ kë cï Nhialic cï yɛn week to the benefit of others. So, thamkë, na lɔŋ kë cï ya tuɔl cït kënë, ke yak them ba ya nyuɔ̈th wɔ ya wɔ Juɔ̈r Koc. Lanu we are part of you and we are proud of you. And will ever continue to support you whenever there is a problem. Yen ke ke than kënë, inu, ka ɣɔn, ca Anyaŋ Aluɔŋ cï ke ya lueel ke ka kɔ̈k lɔ ke tulu, kɔ̈k aa tuɔl ku kɔ̈k aa ŋoot ke ken tuɔl. Which is a very clear message to all of us that he foresaw what will happen, what will come soon. Piny ë cuɔl, acïn kë dït ba lueel, and I will not enter into politics because this is not a political day. An cï bɔ̈ ba jam siasa. Ai, na lɔŋ kɔ̈k wek kɔ̈k ke bï piŋ ka cïn kë piɛŋ ke man. Tök ka ba thɔ̈n week. Tök ka ba thɔ̈n week. Kɔc ala pur. Deŋ ë Kiir. Deŋ ë Kiir, kɔc ala pur. Ta yïn UN liu. Thuk ke ya gali cï man cï wek ŋïn, nyop kɔc. Thuk. Cak yök ke nyop wɔ ke nïn ke ku lɔ puɔ̈r ke, na lɔ kɔc lɔ ke diäk pɛ̈i ke ŋuan ke domdu ë luɔɔk, ke yïn cam ka ke domdu. Yen ke ke thɔ̈n week, lok baai, buk lɔ pur. Piny ë riɛɛr en, acïn ɣɔn ke puɔ̈r en aa pën keek. Ke na pën keek en, ke we lɔ ku panda, panda lääu nɔm. Guɔ̈t tëdun yïn lëu ba la tem tëdun lëu puɔ̈r, agut cï man bï la kɔ̈ɔ̈c, ku acïn raan lëu bï dɔm cin ye ŋö kë yïn lëu lëu. Yen them ku dak ku la baai. Cak aa tëthiin cït thar bï ŋö nɔm, ku cak këdu gööl ka tɛ̈ɛ̈u yïn nïn ke dhïc. Ku ka yïn cï pïïr. So ya lueel wën, lok ku baai, lok ku buk la pur. Ku na cuk la pur, ke wɔ cï baai cuk ɣaau. Na cuk baai ɣaau, ke panda ë dik. Panda ë dik. Ë abut luɛɛl, nyin de luɛɛl, lok ku panda. Raan nu raan cï nɔm baai, yïn cak bɛ dhëŋ wun, wun lei, ke yïn tɔ̈ wun lei pei. Cie yïn bɛ dhëŋ abäk looi, ku tɔ̈ wun lei, ke yïn tɔ̈ wun lei pei. Ku na tɔ̈ paanduön, tɔ̈ yïn tiɔmduön nɔm, ku yïn cak kërɛɛc yïn bɛ looi, ke tiɔmduön nɔm. Acïn raan lëu bï lar yen. Këdiɛ̈n thɔ̈n wek ka ya luel, ka ya la baai. Anyïïl ke cï guɔ tuɔl. Mac abï wɛɛi ë run ëya. Ënë ye cam kënë, ku ke bɛ̈n bei piny ke cïn, ke cie puur. So, we cä ke leec, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, nyan wän määth yïn bï cath dɔ̈ɔ̈r miäk të ler yïn America. Ai zaman jiël yïn miäk yïn buk dhiac wɔ bï ye wɔ në yïn, ku we'll see what we can do. Thank you very much. Piny ë cuɔl. So, kë buk looi manë, anɔŋ kɔ̈k ke bï gïm gam nhial, ke kɔ̈k ke apiɛth bï röt nyïïr bï tɔ̈. Ku mɛn, wɔ bɔ̈ bun ë baan ëlë buk cɔl, ku wɔ ke nɔŋ, Ustaz Deŋ Awan abï bɛ̈n, ku vote of thanks bï bï gam. So, ayuk lueel na lëu rɔt ka bun abï bɛ̈n, ku yïn Deŋ Awan, piny ë cuɔl, ku dhïïr akɔɔr bï jäl. So, bun abï bɛ̈n, bï bï lɔ̈ŋ. Abuna ban. Kɔc në bï gïm gam kɔɔr ba thiɔ̈k. Na cï bɛ̈n, na wek kɔn në bï gïm gam.